Nani muamini Mannani. Waongozi wa dini ndo ndani, mwekufuru karimu dayeni, adhabu kali hamwesheni. Na mwandzani msira no mwani, waongozi wa dini ndo ndani, mwekufuru karimu dayeni, adhabu kali hamwesheni. Epvanu ni hata shukurani, na mtubie Mola, alimu karimu hambani, nyika mtsidjaola. Epvanu ni hata shukurani, na mtubie Mola, alimu karimu hambani, nyika mtsidjaola. Enyi mwandza Dajjali ya nusuru, edini hakika ya bonduru, nusu wetseha, we wangalia, aha. Na mwandzani msira no mwani, waongozi wa dini ndo ndani, mwekufuru karimu dayeni, adhabu kali hamwesheni. Na mwandzani msira no mwani, waongozi wa dini ndo ndani, mwekufuru karimu dayeni, adhabu kali hamwesheni. Erifundisa ndo Kur'ani, mwendza pveli djuwa, au wawengo wandzo miwani, mswahafu webuwa. Erifundisa ndo Kur'ani, mwendza pveli djuwa, au wawengo wandzo miwani, mswahafu webuwa. Etsi nde mashishiyo hau matso, ngawe bubu hata kutsina otso, wahuongoza endziya ndjema, oho. Na mwandzani msira no mwani, waongozi wa dini ndo ndani, mwekufuru karimu dayeni, adhabu kali hamwesheni. Na mwandzani msira no mwani, waongozi wa dini ndo ndani, mwekufuru karimu dayeni, adhabu kali hamwesheni. Eka ni muamini Mannani, na msihale higwe, haraka na mdjezi tedoni, pvatsike himarangwe. Eka ni muamini Mannani, na msihale higwe, haraka na mdjezi tedoni, pvatsike himarangwe. Msilinde Komori hashani, kapvatsi wandru eka yatsi ndani, na mlamuhe godani mwine, aha. Na mwandzani msira no mwani, waongozi. Waangalizi watukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama nde namna ikao ngamzidjuwao randzi ndo usiku wa leo inu yaukana yentsi yahatru ilatsishiwa ni mdzima mengoni mwa watrangazadji wahe ntsi yahatru, nande mwananyasi Ali Abdu, ikao hapva dingo ye dunia ye makati ya mwiso yanu rilio nayo yanu. Ndrongoo ikao ngiyo harumwa ye madjafamuo yahatru yahe watrangazadji wontsi pia. Ndrongoo ikao hata mpaka ndapvasa inu, ikao lazimu ike ye matrangazo yahe ntsi yahatru yasisi eze activités zahayo, ili rindjie harimwa omswiba ikao ndo warema watrangazadji kamili. Lakini holiho ndazila ndrongoo ikao ngatsurantsi udjiri harimwa entsi yahatru, ngasi harimwa ewadjibu ya uredjei harimwa eze mimbari zahatru, na humdjulizani nyi wandru ikao ndo mwaridunga, mridungao ye makati yanu yaukana hama namna ikao rikarisabikiri zamba apvo djioni, baishe rifanya communiqué, rithubitisha yaukana ndizo mwananyasi Ubedillahi wa Mshangama haka hagamatilwa ne gendarmerie ya twaifa, amma ye makati rizambao yanu hahisa nge harimwa le daho lahe la Mitsamihuli mdjini, mahala nikao nde mdrumshe wahe yaliyo, rahere mdrumshe hasange ndena mdrumshe hatsililiwa ye masihu yanu, lakini harumwa omtsililo wahe, nge harumwa sukutun twawilu, ani ha mdazo mle, nge harumwa mdazo mle, hauka hata mpaka ndapvasa inu ngasi harumwa tuhumo la kitrangazadji, hauka namkinishiha ikende makalima ikao nde yayambia waziri Houmed Msaidié yaukana, eka ngwambo yaukana hamkaza ndrabo, nge lazimu yende yashtaki, haukana ye mahakama ngayo huru ya hukumu haina mndru ikao hafanya diffamation. Lakini rika rishia Houmed Msaidié haka hamba kana humshtaki, haukana eka hashtaki, eka hafungwa, yende kwenda hamfungua. Karitsudjua eka ila amri yalawa pvo dju yaka ugamati ye mwananyasi Ubeidillahi Mshangama. Eza ritambisha tsi ndapvo ke mwananyasi harengwa ne gendarmerie, haukana izo ndrongoo za kawaida zahe gendarmerie, izo ndrongoo kawaida zahe sirikali. Sha be seza kaza ritambisha, na ula wakati uwo wahe ye mwananyasi ikao ndo yagamatilwa, ikao hagamatilwa na ye sirikali ya Colonel Azali Assoumani, harumwa wakati ikao haka halawa harumwa ye madziho yahe mwananyasi président wahe syndicat yahe watrangazadji, ndrongoo ikao hagamatilwa ho ndziani, nde mana ikao ize ndrongoo zika ziritambisha ndrongoo, kapvadjapvira ubinadamu waki hatru. Lakini ye masihu ya leo ngasi harumwa mada ndzima bahi nde mada ya raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ridjuwayo kana usiku wa djana, waziri wa ze habari zahe mahakama yadhwaminishiwa ze habari za kiislamu, nane ze haki za kibinadamu, bwana Mohamed Hussein wa Jamalullail, hafanya majadiliano yenu watrangazadji usiku wa djana inu, baanda haredjei harumwa le suala la humfungwa wahe raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Hunu waziri Mohamed Hussein Jamalullail hashindwa ne le kalima la ukana ndizo Sambi nge harimwa otage, ani Sambi harengwa otage ne sirikali. Yapvo rielewa ya ukana latsi kalima ikao waziri haka halidhumainia yalitowe, lakini ama ne namna ikao ngamzidjuwayo kana harimwa ye makati ya mwiso yanu, ye makalima yaho wandru ikao ndo waendesao yezi, ngatsongo henda na uduba. Ngedao na uduba, hauka baanda ya ndo usiku wa djana, ye raisi wahe daula yamba ukana katsuhambe zahe zahusiana na raisi no mfariki dunia Mohamed Taki Abdulkarim, hauka ni yambwe zahe wo hambwa hadjuha muwe Shingazidja, nana wadjau, amba ukana Wakomori ngwadjuwao yezadjiri yezahundra Mohamed Taki Abdulkarim harimwa mfu wahe. Yalatsi makalima ikao mkinisha ke raisi haka hayakusudia. Leo inu, haurambe djana wiyo waziri Mohamed Hussein Jamalullail hathibitisha ndrongoo ya ukana raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge en otage, harengwa otage ne sirikali. Yapvo relewa ukana haina mndru harengwa otage, wo pvoka pvwana mahakama, woyo ukaya pvo hata ye maravisseurs wahe, haina wakati maravisseurs wahe wako udjo udécider, wo udjo humtowa, hau yeka wadécider wamrwalia ye jukumu. Izo ritanabahiyo harimwa ye makati ya mwiso yanu, ngaritanabahiyo kana haina mndru ikao nge kinyume na Beit Salam, haina mndru ikao nge kinyume ne yezi ya Colonel Azali Assoumani, ngapvatsongo udjiri, ngapvatsongo udjiri, ngapvatsongo udjiri, ani nyifo ikao ngazishangazao o Wakomori, ani ndazinu wazungu wakwamba kana des morts mystérieuses. Haina mndru ikao nge kinyume na Beit Salam, harimwa ye makati ya mwiso yanu, harimwa ye yezi maha mili ya mwiso yanu, haswatan, harimwa ye maha mili ya mwiso yahe yezi ya idjundu ikao ngi ketsurantsu buskulewa, harimwa yezi inu makhsus. Harimwa mwaha wa nusu unu, Colonel Azali Assoumani randzi hahundru ze voti za 2019. Kartsurantsi wishiya mibabandrano, wishiya mibadingo ya dunia ha hafla. Suala ngaridjuzisao. Leo inu, député Said Bako wahe lesiwa la Mwali ridjuwayo kana c'est l'opposant ikao farouche wahe yezi iliyo apvasa inu. Raka umdjuwa kana député Said Bako hakana ye Mwali ho nkodeni haukana enge harimwa Mwali pvaka pvwadjiri voti za uhaki, ika ulazimu ike Said Bako almarhum nde yakaya gouverneur wahe lesiwa la Mwali ye makati rizambao yanu. Lakini holiho ye yezi haurambe sirikali ya Gwadzima waka watanyarisha ndrongoo ya ukana ragara tridja nge bidi watri harimwa le kanga, ragara tridja, ba hata wala wandru ikao Hata wala wandru ikao waka pvadzima ndawo nao harimwa ye madéputé, wao she inde assemblée ya mwando harimwa entsi yahatru randzi renge istiklal, hau assemblée ndzima harimwa ulemengu kamili wa eze ntsi za kilemengu ikao ngizo na uhuru wahayo, e assemblée yahatru ya Komori nde assemblée ndzima uyo she, ilo na madéputé watimu hata wadje wahise, pvatsiyo hata opposant mdzima, pvatsiyo hata député mdzima wahe opposition. Sha harimwa e madéputé walo yapvo pia, wao madéputé ikao ngwashangiriyao ye yezi wontsi pia. Yapvo yisa ithibitishiha ikantsi ha undro ya ukana ngapvo yezi ya ukadamivu harimwa yentsi yahatru. Kapvatsi zo hamba ha ukana o wandru ikao ndo wandisao yezi, karitsu amini ya ukana ngapvo dhwamana wa yezi, wa ulo harimwa yezi, hau ngapvo mndru wa sirikali udjuka ushinda adje adéfendre e namna ya assemblée yahatru yakantsi. Uyo she ye assemblée ya Komori, yo nde assemblée ndzima harimwa ulemengu kamili, yarenga madéputé hata yatimuzi harimwa eze siège pia zahe ye assemblée, pvatsiyo hata député mdzima, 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 ulo kinyume nezi, hau député mdzima ulio harimwa janibu ikao kaitsi harimwa yezi. Sha riono ya ukana wanyisa, watsindzi, wanyisa, watsindzi, wanyisa, baisha apvaha wadja ngwadjipvasuwao. Nde mana ikao randza riuzise yele suala, za bari hindri ni ye waziri wahe mahakama, yadhwaminishiwa ze haki za kibinadamu, neze habari za kiislamu, usiku wa djana yashindwa nele kalima, usiku ikao usiku muhuu wa dunia wahe droits de l'homme, yashindwa nele kalima la ukana ndizo, randzi juzi, ndizo rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge harimwa otage, harengwa otage, harengwa otage ni ndopvi, nge apvo za bari hindri ni leo, wahabiliyo ya ukana hari ngwandzo wafanyilwa mahakama, na hunu wahisa wazithibitisha ha undro ya ukana rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi harengwa otage. Wakomori ngwadjuzisao, eba pvanu enge rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, enge tsi ndapvo ka wamrenge otage, wamuhantsi hondani, enge pvanu haka pvondze, haka sawa no wananya ma opposants, ikao ndo waremao ye yezi. Eba eza hundra o wananya wapvira, zidjoka zimuhundru. Eba eza hundra Mohamed Djanfar wa Ndzuwani. Eba eza hundra Ibrahim Halidi wa Ndzuwani. Eba eza hundra ye madhwamana wa Ngazidja ikao wa kisiasa watsora ntsi upvira mdzima ha mdzima. Eba eza hundra Said Bako leo Mwali. Eba eza hundra Djaza. Zinu enge rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi haka pvondze sawa no wandru wao, zidjoka zimuhundru. Suala ngaridjuzisao. Suala lasa ridjuzisao. Eba pvanu mndru yarengwa otage, uwo eze, e namna mndru yarengwa otage, e wandru linda hindri? Wandru linda harimwa wakati ikao ye ravisseur yakubali yatsilile otage, hau ye ravisseur ya décide yarwaliye jukumu ye otage wahe ola yamrenga ye roho. E pvanu Sambi harengwa otage, ye sirikali ngwandzao hindri osoni mwa Sambi? E sirikali ngwandzo hindri ni osoni mwa Komori? Hindri ni, somu hindri ni, rançon hindri nde ya lazima nitolwa, ili ye otage yarengwa, ya Sambi yarengwa ne sirikali, ili yatsililiwa. Yao nde makalima ikao yaroha usoni mwa waziri wa ze habari za mahakama juzi, Mohamed Hussein wa Jamalullail. Risa ribuwa ze telefoni zahatru wa Komori, ngarandisao, wala ni hata Rasulillah. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. E mwananyasi yapara pvanu apvasa inu ye mawasiliano ya unguha. Apvo nge wangalizi watukufu wa Facebook FM, hama namna kawari mwambiani, ngasi pvanu harimwa mada ndzima, maha mili yasa yaendjeza mezi ya dunga ye rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi harengwa otage ne sirikali ya Colonel Azali Assoumani. Rika ufikiri ya ukana pvala nge en détention provisoire. Rika ufikiri ka pvala nge mandat de dépôt. Rika ufikiri ka pvala rais hafungwa. Sha usiku wa juzi, ye waziri wa mahakama, baandia mhondo mle hashindwa nele kalima hathibitisha ya ukana ndizo rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi harengwa otage. Nge en otage, nge yapvo, na mndru yarengwa otage, yapvo mpaka yamrenga otage, ye ravisseur ya décide yamtsowe. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam, mwanama Badrudin. Na mwananyasi Kadhafi, habari za masihu? Ya, ça va. Salama, alhamdulillah. Ndo sabikiri umthibitisheni, baishe mzidungu ya ukana ndizo, e mwananyasi Ubedillah Hamshangama haisa nge huru ye makatirilano ya yanu. Yapvo ngarishukuriyao o waka wamrenga, nana wadja warishukuriye o wamtowa. Sha hunu mwananyasi Kadhafi ngasi harimwa mada ndzima usiku wa leo, hulawana na Mohamed Hussein Jamalullail, rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge en otage. E makalima yao ngwaone namnadje? Mwando ndo tsamba ndizo mwandzao, yapvo mwananyasi ya henda. Yo Mwenyezi Mungu yamtamani, mwadjalie kane masihu ya leo ya mbiri yendo kamwapvendze. Inshallah. Wapvo le swala ya président wahatru raisi Afrikana bese pvala mikala uzamba apvo karidja mwa le swala ilo. Mimi mwana Mabadru tsionesa apvo, wala tsina paro djo rudi le swala lahangu. Ngamdjo ukana Sambi urengwa otage. Ola harengwa otage pvala hata eni wakati yadjo utamani Mwenyezi Mungu, na apvo ikatamana Mwenyezi Mungu, apvo ngapvo ntsongesa. Sha ntsuono wakati Azali yadjo enda hata yafungwe Sambi, railingi harumwa ezi. Parce que pvanu rudo tunda, haono ukana Sambi ye ngwandziwa, ono Sambi eka endo ko pvondze ngudjo wa déranger, ntsudjuwa inu dérangement ya hindri. Halafu wakubaliana ukana nge bidi renge mndru woyi rimtse pvanu, ritso mwantsi hata yafe pvanu. Sha intabisha mwana Mabadru ndzima. Ndapvo wananyasi, parce que eka le swala pvanu, eka le swala riri rudo angalia, ridjo amba ukana hata wananyasi, o inusu ya Wandzuwani, ngwadjipvoni zirende hao. Hatafsiri, hatafsiri. Hatafsiri ukana, mi ngamwambiyo, parce que bidi wakati usa upviri nge bidi rambe za kweli. Naam. Eka ola Mngazidja bo mwana made yakatulwa pvala, kazidjadjo fanya heli ila. Ono, parce que leo, Sambi harengwa tulwa pvala, ngwendo, Azali ngwendo Ndzuwani, uishiya wayi wayi hazamba, hamba kana eka Wangazidja wandri unu tsilemewa, mi udja zangu Ndzuwani tsidja tsivumwa. Ba ukana Wandzuwani ngwamshangiriyao, wamrengao ha nafasi, wamrongedjizi. Enge pvanu Wandzuwani, ngamdjuka ubaki linu atandi, na si ridjuwa si Wangazidja. Rishemeza, rishemeza, rishemeza. O Wandzuwani, bo mwana mado, watsungo ripvaze nvuu. Yo ndo ukweli, yo ndo ripvaze nvuu, eni wakati randzo ridjo semi ndu watsungo rungo mdo mdzima. Ngwandzo wambe ukana pvanu, mwana Makadafi, pvala ngwandzo uthibitisha ukana gouverneur Mndzuwani, Anisi Shamsudini, pvala hakana hakizo akahamba ya ukana, zinu tsi ndrongo za uhusiana na mahakama, sha ndrongo za ukana redjeyi ravisseur wahe yamrenga otage, raisi wahe daula, yende yafarilwa, hau rinégocier ye somme ya lazima nikone yatolwa. Hauka ngapvo balbala zindji, mwandzishi jimla, mo jumba la uraisi, waziri wahe difai, handani hakahamba 900 millions de dollars. Ani yo 1 milliard presque de dollars. Juzi hadja fanya conférence, hadja hamba kana 490 millions de dollars. Ani, hama ngapvo balbala, hama hata pvaha kwatsushinda ulamuha watowa somme exact, ye waziri wa mahakama, hamba izo habari zilo na ye juge. Leo inu djari ishi yamba ukana harengwa otage. Epvanu wandru wanu ngwambao, eza djiri hindri, watsushinda ukana discours ndzima djumwa, omfungwa wa raisi Mohamed Abdallah Sambi. Pvanu mwana Mabadru, bawishe waziri juzi aonesa ukana pvanu, mndru nika grâce, ekaye mahakama ya pvili. Hadi wazo ukana, Bedu hamba ukana, nge bidi yo Sambi, yatowe mapesa ya hentsi, rangu udjo shililiwa. Ya udjo shililiwa. Waziri tsena hadja hamba ukana, Sambi tangu ushililiwa, na ika pvatsi mahakama ya pvira. Yapvo déjà ngwa mabalbala. Pvanu mara mwananyasi ama Sudini gouverneur. Pvanu hafikiri, haono ukana warende nayi, warende ne mana de kina, kanodjo mtowa. Sha ridi tsena nde nguono ukana ngustanasiru, yaoneka kweli pvandze ndrongo zadjiri zinu za Sambi, ndizo ndziro. Epvanu Sambi ngwatso pvatandi. Yapvo apvasa lindi ridjuwe, e réponse ya pvili, yadjuka uyu ridi tsena yadja rambi ka pvanu, tsionana na Azali, Azali hamba tsi daliyo, hau tsi mbanja, parce que pvala wamba zila. Ngamdjukana niso hamba zila, ila kadja zamba, wadaitso sha mi sirika pvala trende hadise na Azali randzi, bese, eka zidja mkubali, wala kumdja zamba trengweni, uka ngamdjwenda na tsayi raisi wa daula, sha zila ami sirika zila zinongo na randzi, haone namna ye maswala nikiwa kabisa kana mkiniha, ngurudi yadja zambe public, yadjuwe izo zidjo kafanyiha. Marahaba mendji, mwananyasi, Halafu naam. Mwana ma, tsikana nuvele swala zima yapvo. Naam, endelea. Samahani, ama ndele mwana ma Ubeidi pvala tsuwambia zo juzi. Naam. Nge bidi Ubeidi yadjuwe ndo basi zamba apvo juzi kana, Mungu nadjaaliye wananyasi Ubeidi yaliyo, yatsiulwawa. Yapvo wono leo, ende harengwa. Yapvo toujours nge bidi yo yadweshelea. Yo nde msana sukana nipve yapvo mwana Mabadru. Marahaba mwananyasi Kadhafi wa djamwa o wakati waho isa upviri. Yapvo nge wangalizi watukufu wa Facebook FM, hama namna ikao rimwambiani usiku wa leo inu. Ngasi harumwa e mada yahe otage ikao ndo yarengwa hulawana ne waziri wahe mahakama, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi harengwa otage na mahakama ya Komori hau rambe ne sirikali, wandru ikao ndo warumao yezi ye makati yanu, hulawana ne waziri wahe mahakama. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, habari za masihu, ngari hadiso dasi na ndo bikozi. Mohamed Hassan, munu mdjini Rennes. Mohamed Hassan, nandzida iho Rennes. Ngasina maha mili na mezi, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi wa Komoro kwa Afrika kabla hafungwa, ha ndrongoo za mahakama, hau ha ndrongoo ikao ngazidjo waswili, mbapvi hanu haungizwa na mshindzi. Sha usiku wa juzi, ye waziri wa ye mahakama hashindwa na le kalima. Ntsudjuwa la halipanga, ntsudjuwa pvala halivuriza, ya ukana Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge en otage. Kalima hama ndilo. Handani, ndo djilo ne utranganyi ma journaliste bora mwafi wane mwananyani. Alhamdulillah. Rahatru sontsi. Mwenyezi Mungu amrehemu mlezi wahanu wema. Inshallah. Shirabaki wakati irikane mwori fanya za hazi zinu hata hale hale iyo. Mngu narehemu mwontsi siku ridjo ufa, inshallah. Amin. Le suala la Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Naam. Reke sirikali ngwambao, reka kwatsu hamba she karidu tanabahi le suala la kalisi lahe siasa ya Komoro. Wandru wafunga Sambi, daula mbili. Eze daula izo, haini wakati zidjo décider ngazidjo fungwa Sambi. Ya handani nde daula, nde Arabie Saoudite. Naam. E ya pvili nde ta Farantsa. Wala ndo wafunga Sambi pvala. Wala Azali wala ho humtia ndani pvala ila heze usharikiano heze daula mbili izo. Apvo eka ki hahe ya hamba uwo mwaidjo, wataka tsudjuwe dossier yengi yodje. Eka tsidje msaidie hamba tsidje ni uwo mwaidjo, sha tsu hambia mwanama Badrudini. Endelea. Ze daula zo mbili izo. Haina wakati zidjo décider Sambi ngudjo fungulwa. Kazidja décider ngudjo baki yapvo. Hatafsiri? Hafasiri ya ukaya Farantsa. Rangu ndo wakati Mohamed Sambi yakauruma haka humpwa sheo mahala hwindji, makhsusu ndermwe Nations Unies. Mana Sambi haka usubuti urongoze problème za hele siwa la Maore. Ngemkinishe. Tabishe Mfarantsa. Ngemkinishe ukana pvanu Sambi hakana uraiya wa shiulaya, yapvo Farantsa ngetsonda afunge mwana hawo. Allô? Naam, mwisho. Makalima hama nda yala ikao waziri hayavumbuwa usiku wa leo inu ya ukana, hau usiku wa djana, harumwa conférence de presse, Sambi nge en otage. Na hunu waka uhabili mahakama. Na hunu wamba ukana ngwana confiance ne mahakama. Hunu djana wamba ukana directeur de cabinet. Waziri Djamalullail. Naam. Ayi, bo Badrudi, ye kutsudjo kwa wanadamu wao, mwamba hali Djamalullail hasa hadungu mze ya msitiri wa ndrabo, hena msitiri ya rongoa kutso rongoa ndrabo. Yapvo ngwandzo uthibitisha ukana ndazila yahamba, ngebidiyo, ndazila nisi Shamsudini yahamba, ya ukana lintsi suala la mahakama, sha ngebidiyo wandru wende négocier ndaone ravisseur, yarenga Sambi otage. Oui. Marahaba mendji. Parce que tsi hambe uka Azali ula ka ufunga Sambi, ula kadja mfunga ha noti yahahe. Tsi hamba ka ndize daula izo zo mbili. Marahaba mendji. Zafunga Sambi. Marahaba mendji mwananyasi waripara randzi nda ihoreni ngarenga mwananyasi mndru adjina tswe ili rishiye eze maoni yahe. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam, Badrudin. Naam, ngasi ndasi na ndo bikwezi. Karihila. Na mwananyasi Karihila, eza leo ngizo ndziro, hauka ngebidiyo mndru adoriya, hauka hena bwaleji, ngaritsungo amba ndizo mngwandzao, député Bako, Ahmed Said Bako, wahe le suala Mwali, opposant muhimu wahe sirikali iho Mwali, hapvadingwe dunia usiku wa djana, hata barua yahenda Tangani, hata salama yahenda Tangani, e sirikali, mkinishiya hama, e sirikali wamba ukana endo mwe. Sha hune madari hantsi pvanu, mwananyasi Karihila, maha mili, randzi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge en otage, hulawana ne waziri wahe mahakama. Makalima hama ndayo, riwasula harumwa daraja hindrini, e Sambi harengwa en otage, hata mpaka ndini. Yani, dje mwanama Kadhafi hakarongoa yapvo, fikira harongoa yapvo yo ndo kweli, ntsudjuwa pvanu Wandzuwani ndipvi wadjoka udjuha. Waditi na Wandzuwani udwa zaraka, parce que Azali juzi hawambia kana amba ndimu, wakataka nezi, hawatowa, na wanu, harumwa sila ramlo rudwanze majirani, ati Wandzuwani wone majirani, wo Wangazidja. Amba na mwambe ndimu. Awa izo pia, naam, Wandzuwani apvadja omuhalila tapi, ngondo, na pvanu Azali ngondo Ndzuwani, hama hula Bushini, ngondo wafanye zo wandzao, wadaka, rono mafoto ya fanya mafoto na nao, merono no wazini zifanyishwao Ndzuwani, ngondo hama pvala ngu halwa tapi eno wakati. Donc, Wandzuwani, franchement, Ntsudjuwa zo wandza wendeni, parce que ndo wakati wahawo, ndo wadua harumwa ezi, e tournante, wandzaliye, na wakati enda ungu, halwa tapi. Donc, franchement, ngamwandzo nambiye Wandzuwani, hata tsudjandza nwambiye isimu shi, utsivumbuwe, utsivumbuwe. Ya, ngari décourager hao, si wandru wadjandza kana tournante inu itsizihile, sha idi izunguliye harumwa ezisiwa zontsi. Sha Wandzuwani ngwari décourager harumwa ihadisi inu. Ndrongoo hama ngapvo uhara, mwananyasi Karihila. Hama ngapvo uhara harumwa entsi yahatru ngapvo itriso, haukana eze têtes za opposition, hama zandiso lala ubao, ani zandiso lala dongo, eka rikubaliana. Haukana rono Mohamed Djanfar Ndzuwani, wo nde yakana ze nvu baanda ya Sambi, rono Ibrahim Halidi Ndzuwani, wo nde yakaurindritsa ye Ndzuwani, ani Sambi wamrenga wamtramba pvahanu, hawazingamanya, hauka hata Msaidie waye waziri Msaidie hazamba ukana, pvanu isha wazingamanya, nde Sambi, nde baanda Sambi nge prison, sha nge pvala haka pvondze, kapvadjadjo ka problème. Sha unu rono leo tsena député Said Bako, ikao nde opposant farouche wahe yezinu, akaya opposant farouche wahe zinu harumwa le suala Mwali. Mort mystérieuse, watsina buhuwo, watsina tsoko yontsi, wandru watsodjuwa mbo kana député Said Bako hafariki. E makati yanu ridja rishiya, ani, hama ngapvo itriso pvontsi dju, e pvanu ngolaumu Wandzuwani, hau pvanu pvasa nene mndru mtsu hifadhwi roho yahe. Ukweli, ezinu ngwarao maraya, ngwarao wandru walo kinyume nao. Undo kweli, ani, sukana singa sa harbora kabisa ndziani. Sha ukweli ezi ngwahara kabisa, na si maraya, ngwahara ne utsiweka de opposition, parce que ngarambao nda si maraya pia. Hezo alio ne hali ri revendiquer, parce que kakudja paro ka ezi, wandru wadjuhe hama nde makati yanu. Rahunu, rahula, ze ndrongoo pia kapvadja paro ka ezi hama nda yinu. Yezi ngwariyawo maraya. Mwamilika Azali nge mhara, yezi wahara swafi nasi. Sha. Yezi ngwariya maraya, he maraya ndo wariyawo yezi. Haukaya, ye maraya, hau opposant ndo watsongo ufa, harumwa sanfira zinu. Ngwambo yapvo wariyawo maraya ndezi. Wariyawo, e maraya ndo wariyawo yezi. Hau ye yezi nde iriyawo maraya. Ani, ilo suala. No, ndjakana shiandro, le, huzamba ndo yapvo kana ye, maraya ndo walo, ndo waruma ye, ndjakana shiandro. Huzamba ndo yapvo kana yezi ngwariyawo maraya. Nde mana nahuredjeza ukana yezi ndo wariyawo maraya, hau ye maraya ndo wariyawo yezi, nde mana watsosubutu rongowa. Haukana haina mndru le kinyume nezi, warongowa tsongo udjuwa pvo trasa mba ndizo ngwandzao. Si maraya kartsi wa, ani, ngaridjamba, ezi ngwarirawo, parce que Azali, ihali yasubutu ha, yatsodjuwa henda pvatsina jeshi 300 au majeshi mangapvi, wambaliye henda pvanu djo kahenda lazima ye wake udunia na jeshi ili wamberli. Donc, yenge mhara nasi, sha ribakisho kana ndipvi, wau wakati hindrini, wakati udjuka hudja, wawelewe. Parce que redja ishi, rawo, ngamfikiri wakati zidjo hudja, karina shida riziye, sha ngamwamini ukana, ani, kasudja ndepvi djo ka utrendeya, sha ngwahara nasi. Marahaba mendji, marahaba mendji. Ngwahara. Marahaba mendji mwananyasi. Emaridjali wahe ntsi, ngamwamini ukana kapvatsi kwatsi Komori, sha pia nasi wendze. Marahaba mendji mwananyasi Karihila, Karurwaya, nde mana ikao ngarenga wa mrongo rinke mwananyasi mradji, mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngasi ndasi na ndo wikwezi. Ba mimi mwananyanyi Karurwaya yangu hulonia. A Karurwaya rika ndasi na Karihila pvanu, mngwadjala Karurwaya tsuo usa hundjiya pvaho, yapvo baanda ya ndola tsuka uria ze hila, pvaho uza udja, wa utsororwa, wa hudja. Sha pvanu apvasa ngibidi mndru adoria, hauka, hani adjereda msubuti, ngatsongo udja hutasira mwandizo mngwandzao. Député Said Bako hele swala Mwali. Wende opposant farouche yakaya harumwa le swala Mwali. Ndizo mngwandzao, ridjuwa pvanu tasira mwandizo mngwandzao. Watsina buho, watsina manongo. Sha, mwananyasi Karurwaya. Ngasina maha mili randzi Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hatromba pvahanu wabaliliwa. Juzi waziri wa mahakama, hazamba, hashindwa ne le kalima, ya ukana kadjafungwa, sha harengwa otage. Eza djiri ndji. Abo mba ndjoshinda nionese, ha ufupvi. Mwanama Badru, mba ndjoshinda nionese, mbapvi maraya ha ufupvi, abo, waziri wahe mahakama, atsoka umbwa ya izo zilo rohoni hawo, sha si hena mndru mwendza akili. Ngurambuo kana Sambi ani kadjafungwa sha harengwa otage rangu hale, hena mndru mwendza akili ngurambuo. Djina mna pvo kao mimi tsiparo zone samba adaru mo mpango wa sport, wundru oshikiyo todjaka mpango wa Sambi sha tsiparo zone renge mbapvi tsumvu nioneso kana, haini wa Sambi. Hayini wa Sambi, reka mwana hahe, reka famiyi yahe, reka mndru Sambiti wa kweli, na waangaliye, surtout wana hahe, oneka hakana aruga utsi djihindi mimba hindru yahe ye haiho waitowe. Shidiya, no yindi, ka ngwandzo waone mze wahawo na moshe, ka ngwandzo wadwamba yarungwa lindao mahakama, kapvatsi mahakama mndru yarungwa otage. Tsilutsuka wana wandru warenge mndru otage, wo urengwa otage pvawo, wapvo horengwa otage, ndo ka utolwa ze roho, katila wakwa libéré mndru hau halibéréwa. Na mimi ya bizo nisaka, hau wanika fikra. Naam. Ika ngwaona mba hindru yabakishe na wangaliye uko ngwadjo uhundra, wadjo shinda wa dominer benge ma, hindru wala ma garde corps wa Azali wa, warenge ma, wahundre ma garde corps wa izo ha, décidé naye ya mtowe roho. Yapvo, iyo tsi ndiyo, ani, pvanu izo. Mimi karurwaya, bamana mimi karurwaya, ngamdjo sa Komori, ngamdjo mtsaza ne vazi ya, hauka ngamdjo Mwananyasi karurwaya, narende hamba pvi, haukana kutsura urwawa. Mwananyasi karurwawa, narende hamba pvi, mwananyasi. Narende, marahaba mendji, marahaba mendji, marahaba mendji, mwananyasi karurwawa, ngaridjuwa ukana baanda wo kuriurwawa. Sha wadjau wo kuriuzitowa, ohanyo hanyi haukana. Ngodjo risamihi mwananyasi karurwawa, karidjorenge wa mrongoo. She makalima ngayadjao madziro hakuu hakuu, na ngawo handani haho, ka, mwananyasi karurwawa. Sha pvanu sirilo pvanu, si ndo rilio harumwa ze nyido zinu, wari wonao. Yapvo, ngodjo nisamihi katsi ziyamba pve makalima hukaya kaudja ha udziro ndo ndo ndo, na sirikantsi pvanu, ili ridjuwe ritsahe shawiri djumwa ezi ikao nde zidjiro. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam, Badrudin. Naam, Baraza Masi, ngasi ndasi na ndopvi kwezi? I Bonhomme randzi hunu Paris. Na mwananyasi Bonhomme randzi nda hunu Paris. Zithibitishiha, zila wa hwanywanyi pvatsina upvendza. Waziri Mohamed Hussein Djamalullail, holiho ndaye, Rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge en otage. Makalima hama ndayao, yatekelezwa ni waziri wa ye mahakama, waziri wa ze habari za kiislamu, yadhaminishiwa ze haki za kibinadamu. Yayamba usiku muhuu wa heze haki za kibinadamu. Makalima hama ndayao, nguyatsudjuwa namnadje? Mimi handani kabla nidjendelea mwende roso yangu ndo ubeha mhono wa tanga usoni mwa Alhamdulillah. Wa fariki. Naam, alhamdulillah. Mahususu nde mwananyasi mtrangazadji, Mwenyezi Mungu namrehemu, nano wabaki. Nano wabaki, inshallah. Na mordjo ndo weshele. Asante, inshallah. Halafu, undjia mwa ye sujet, donc ya, mimi tsilawo zamba, uka pvanu, sisi kartsulinda miracle, zindro tsi kartsulinda miracle. Kartsulinda wandru wanu, ani, Mwenyezi Mungu kutsudjo ndo wapvenu wa, ani, ha mdzima, ha mdzima. Hayini ndrongoo pvo kawo wafanya, hauka Mwenyezi Mungu hamba ukaya ngudjo lipva. Ngamdjo subutu nambiye Badrudin ukaya, naam, ani, ministre, ntsudjuwa ka hastahiki dzina la ministre parce que ze ndrongoo yafanya wo ndizo yambao, karina udjuwa bo, ntsuka ni kwa titre sha ye faida ya ministre katsiniyo, hauka bo se katsudjuwa fasiri ya otage, ani enge ila conférence de presse, enge mimi tsika journaliste, ba itsidjo muzisa, bwana waziri, e fasiri ya otage hindri, parce que ntsu amini uka ngudjuwa fasiri ya mndru yarengwa otage. Parce que mndru yarengwa otage, wo ngena ndrongoo mbili. Naam. Swa ngutowa mapesa yafungulwa, swa ngulwawa. Swa yaulwawa, ani ndrongoo ndraru, swa yaulwawa yafe, eka ndrongoo fulani kazidjafanyishiha, naam, au ngwadjo mwishiliya ili ndrongoo fulani yeshiliwa. Na rishiliwa ze, ukaya harumwa suala la Sambi linu, heni wakati, baya kabelu haziredjeza nkado zindji, madhwamana wa sirikali wala waziredjeza nkado zindji, ukaya, pvanu woyi, ngebidi yatowe mba hindru. E pvanu ngamtsungwanza yatowe mba hindru, yatowe ani, ngebidi yatowe mapesa, e yatowe hindri. Kwatsudjuwa, e kwatsusubutu wambe uka nge ola, kwatsina preuve yokaya emndru woyi harenge. Ola yakaya zamba, ola waziri yakaya zamba, mwanama, ngudjo risamihi, hauka na pvanu, hama ngapvo balbal, hata wandru wanu kwatsushinda ukaza ye somme fixe, hauka rishia, Belu, hafanya conférence ya mwando, hamba ukana ye mapesa Sambi yarenga, 900 millions de dollars. 900 millions. Sha juzi, hadja harudi tsena haredjei harumwa le suala lilo, haredjei harumwa 490 millions. Ani, hama ngapvo balbal, hata wao kwatsushindo djuwa ye dossier. Rishia juzi tsena, izo, ani si Shamsudini yahamba, ya ukana ye dossier ya Sambi ngiyo vide. Kaitsi hata mba ndrongoo ilo à charge harumwa suala hama ndalinu. Waziri wahe mahakama, hafanya majadiliano pvahe, hamba ukana ilo suala lahe mahakama. Ngebidi ye mahakama yafanyilwa. Leo inu hadja hamba ukana Sambi harengwa otage. Hama wandru wanu hama kwatsupvendza ezo wambao, hama emakalima ngatsongo washinda, zinde za alhamdu, ngwadhumaini yao, apvo ngwandzo watre balbala indrwadji. Mimi mdjamba Badrudi, mana izo pia, la ntsi ndrongo wamba, o, ntsi ndrongo pvoka ungiza no usibitifu. Ani kazitsina mandzishi. Inde mana pvokao Sambi hadji amini, ila nde mana ya subuti ya hamba ukaya, na mulipve ho mahakama ba mi ngami tayari nende ho mahakama. Bo mndru Hamadu wo, ya subuti ya hamba ukana mnipve ho mahakama, awe ngudjuo, izo yafanya, nizo yabidi zimlinde. Halafu, leo wandru wanu tsanu kwatsi wamba uka nge ndo tora likumi. Ola heya dja subuti hamba uka ni journaliste ola, hamba ukaya, ngena preuve bahi ngudjo zitowa. Ngudjo zitowa. Atatsola haro, ha démissionner, watsina karono. Alors, kadja fournir ses preuves. Na ya subuti, aux yeux de tout le monde, harimwa dunia kamili. Hamba uka ngena preuve ya incriminer o Sambi. Naam. Bali ya suitowa. Halafu mimi izo ndjo hamba, ntsu hamba uka lone le shauri mwafaka, ntsu hamba uka bali suala linu, tutsu bilike le suala la Wandzuwani bahi, parce que Sambi, ola mwana Mkomori. Ola mndru ya rumishiha harimwa ntsi ya représenter Comores en tant que rais wa daula, ola fundi. Linu suala pvoka unge bido lirengwa national, ani, ndo Wakomori wontsi pia. Wadjuwa ukaya pvanu ngarumishiha ni mndru ukaya, wadjuwa uka ola nde mndru ulo na akili, ulo na ilmu, udjuwa ndrongo zindji pvoka, wanu walio pvanu, yanu magedzi, mi ngamsubuti mwambia. Yanu magedzi, tsi wandru walio na hata mba akili. Na rido sisa, ni wanu walio na akili, wodjo djuwa zo wambao. Sha ola kutsopvira hamba mhogo, wodjioni ola djambo ka atidja unge bido, kifanya namna ni ndwadjina. Etabu ilo harimwa le suala linu, etabu ilo harimwa le suala linu, ngwatsongo hamba ukana, ilo tsi suala la sirikali, ilo suala lahe mahakama. Nge bidi yo ye juge ndo yambe, nge bidi yo procureur yambe djao. Sha hunu eka ridjo andza rione, eze démonstration ikao ngazifanyiliwao, anu wandru wa démontrer o ye dossier ya Sambi, tsi nde mahakimu, tsi nde ma avocat, tsi nde ma juge, tsi procureur, sha nge tsongo hundra kana nda wanu wandru wa sirikali, hauka riono waziri Mahamoud Salim Hafi, directeur ulole wa radio, habala ordinateur, hadja haka wonesa, haringe na dossier zahe dossier. Directeur de cabinet, leo inu ministre, ani, hama, epvanu wambo enu manyanda bondo, inu dossier ilo mahakama, au inu dossier ilo Beit Salam. Bo, pvanu ngapvo indru shambwao justice, wokao ani justice populaire, au justice yani médiatique. Pvanu Sambi, yeye, ahundra za bahati mbi, hauka ye ngu jugewa, ne zihanywa zaho wandru, bahi sha tsi mahakama. Wandru walole mahakama, mimi tsi mndru wa mahakama, sha ngamdjuo uka kwatsina ye compétence ya ushinda wa hukumu Sambi, hauka, enge kulingwa woniyo. Ça fait 2 ans. Naam. Uka urishiya ukaya hakana ga, ari komidi hantsi wapvo, ani e mandat de dépôt yahe bidi kebi, e mandat yahe kebidi ke hantsi wara zihale. Hata sasa shunga dura nze maha, darenge mahamira. Ok. Yo hata Farantsa, hata namaze ntsi zindru djina. Kapvatsi juge de l'instruction, uka uyo urenga dossier, a étudié pendant 3 ans. Abo au bout yahe wakati wabidi yetshiliwe, kaka djauri ya juge, yoma, Maître Mahamoud azone zoka. Naam. Mani komidi ke mndru inge pvondze ra zihale. Sha pvanu ya, ala ndo pvanu, wanu wandru wayi, watsingufanya uyi. Tsidwa zenda mwangali mndru hama Nono. Naam. Mfano, nitso djodorenga mfano wa Nono. Na redjei harumwa le suala. Na redjei harumwa le suala sha nda lahe madhwamana. Bwana Tsola, bwana Tsola, ola mu, Na redjei harumwa le suala lahe madhwamana, ani ketsubidi rinike wandru thamani, wandru watsona thamani, hauka, eka rivumbua Nono, rivumbua Idrisi, yapvo hama ngarwalandzanyisao, harumwa zila daraja zahe madhwamana wa sirikali. Sha hunu ndanu madhwamana, directeur de cabinet, Belou, waziri wahe mahakama, Mohamed Hussein Djamalullail, Houmed Msaidié, Kiki, ani wandru wao pia, haina mndru mtsamba zahe. Ridja rihundru, sha juzi, Anisi hadja hapvo démontrer ukana ye dossier ya Sambi ngiyo vide. Yanu tsi mahakama. Leo inu, waziri hadja hamba zinu, epvanu Komori ngiyo ndahu, e wandru wanu warendedje, ye zinde za hitima, au zinu ndrongo hindri. Pvanu, mambi utuna mbiye Badrudinu, ka pvanu wandru wanu, wesa wa perdre pédale. Ani, parce que Marahaba mendji mwananyasi, marahaba mendji mwananyasi, Seda, ngodjo risamiha uka wakati waho usa upviri, rirenge dakika mfukare za kamili, ngarenga mwananyasi mndru adjina sengu, ngodjo rudupara mara pvili. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baraza masi unga Seda sina ndo bikwezi. Ah, yuri kwetu alhamdu. Mwangavu da wati. Ah, mwananya Ngavu, mwananya Ngavu rako uvulisha, rako ulindria, mana usijua kamwe, rina siku nyengi yamba kwa participer, wasi tu rako djuzisa mana ntrini amba mwananya Ngavu kavu pvanu. Mwananya Ngavu harumwa imada eka mbadalisha pvanu, pvo djana waziri wahe mahakama Mohamed Hussein, azilagua fetre, azirongoa, amba ndo uzo uzo Sambi ntrongo amlisha, pvale kafungwa mahakama, be arengwa tu otage dalishwa pvale. Ça fait 2 ans Sambi arengwa otage. Makalima urde yale, ikamba waziri wahe mahakama nda yatoa, yale makalima jeje. Hali ya ukana harumwa makati ya usa yanu, risona amba ma opposants pia ikamba wasi opposé yezi ya Colonel Azali Assoumani, kakula, kavusivira mwezi, bila kavafa umoja. Wahwiswa nde wa député Said Bako wa Shimwali, pvo djana afariki, Bila kakona, kakokodza, kakana buhuo, ba wantru wahe masubuhi tu, uku hara ntru mlamba député Said Bako, afariki. Pvo djana ula djaro ngwamba Sambi yarengwa en otage. Wao mwananyamanga pvusona dje djari masuala zo. Bon, marahaba Abu Zihana, tsipvoshiya mwana wa Tanga, journaliste watru wanda mbeli za Mungu, Alhamdulillah. Fara na waye umati wa mtrume pia. Insha Allah. Mwezi Mungu atsuwarehemu, Mwezi Mungu atsuwarehemu. Amin. Nisuhambia Rabu Zimba, ntsi yatru ile ya harumwa usikitifu. Mwezi Mungu atsutowa harumwa usikitifu, insha Allah Taala. Amin. Na mi nisuhumia Rabu. Undishe nlaguwe be ntsi mezi bo wantru wasilaguwa pvapvo. Mana wao demande songo, wao journaliste une haki yao ndo, amba kusta hazibalibala. Harumwa pvapvo waketi pvapvo. Nisuhuyelewa. Be ndisha nlaguwe. Be laguwa ntrongo kamba wantru watsezelewa, be kasontsi harumwa balibala. Mana wao mde udhwamana harumwa zintrongo zini. Wao wandrani haho, ukentsi na telefoni yaho, kapvusi mtru aho nao, be wami ndo leva ni présenter émission. Pvapvo lazima ni, rilaguwe ntrongo kamba itsokana hairi, yasi rontsi. Ka lazima na warongowe ntrongo ikamba itso responsabiliser wami. Endelea mwananyamanga. Endelea mwananyamanga. Ndo kamba wasi wa Komori hasontsi. Ndo zo zamnyao wakahia pvapvo warongowa amba Sambi ule Rabu Zihanda ule dhwamana we ntsi ya Komori. Anyeseza ikiasi ya hashinda, alhamdulillahi rabbil alamin, arifisi. Hasontsi watru. Deuxièmement, ule fundi. Harumwa entsi ya Komori. Mana wasi ridjihasibu mba wasi ma Islamu. Welewa? Leo yende ta fundi wa ye président, ancien président tuwa ghale. Wani wa tinini wa ministre wa mahakama asirongowa mba ile arengwa en otage. Asinyeseza namna ile. Na kila mtru arongowa wo ntrongo zahe pvale asidja heya, wambela Mwezi Mungu mba pvale wasomo hitima Rabu Zihuli, kila mtru anda pvale. Mana mwana Salim Hafi yule, lebe ya langu. Le mwa mtsaptiti, lebe ya langu. Nisimmezi ule urongola Mahamudu Salim Hafi, ampanga. Nisimmezi ukata ko udza penalty. Wawo mi nisuwambia clair. Ule tsi mtru wa hukamba adja mkabili Sambi, amteze sheri na ule usidagoni hao. Ndjini kwa dzima naye. Leo wangina wao wabaki, mbani ni ministre affaires étrangères wao na fulani na fulani yo transfert yangu. Be leo nashinde wadjuwe amba ule mtru mbole atawali entsi ya Komori. Leo ule nde Azali ndamrenga en otage, mana waye nde kaskiri, amba atolwa pvale. Pvapvo ministre wa yo djorongo amba ule arengwa en otage, basi natowe taarifa amba natowe milliard d'or ya marke. Welewa, wapvona, ne wamlishe be leo, wao wasimdili mnyao pvale, amba watsaha wamrenge wawe roho. Watrende haziro limba wamrenge roho. Basi yawo nde tsola wao. Pvanu, au kariji na kadi yangu. Yeso, yeso, assalamu alaikum, babu tize kamba. Marahaba mwananyamanga pvo wadjitekeleza harumwa ye fikira ya mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Allô? Assalamu alaikum. Naam, habari za masiku kwezi? Salama, alhamdulillah. Ngasi ndasi na ndo pvi kwezi? Mi Abdoulatif Ahmed. Abdoulatif Ahmed, hulawana na Mohamed Hussein Djamalulel, Sambi nge en otage, randzi ngasina maha mili. Makalima mada yao yatekeleziwa ne waziri wa ye mahakama, yanasibisha raisi mzamani, yalo harumwa zifungo, o Wakomoro wakaufikiri ya ukana, pvala mkinisha ukana hafungwa, ha zifungo za haki, haungutsawa ne mahakama. Sha unu dja thibitisha ukana, nge harumwa otage. Ye otage, ye sirikali wakaza somu mbili. 900 millions de dollars, hunu 490 millions de dollars. Erenge ndayipvi, ezo waelewa ndayipvi harumwa ye otage ya Sambi yarengwa. Marahaba mwanama Badrudina. Pvanu kweli harumwa ye hadisi ya Sambi, pvanu kapvatsi malongo ya nyumeni djiriyo. Sari djuwa uka Sambi nge pvala, hayinukia, nge pvala ha roho mbi, nge pvala ha ukaya ye adversaire udjo déranger. Izo ngaridjuwao. Donc, yapvo zanu ko, bon, wazungu harumwa izo ministre yahamba, il a lapsus révélateur. Yaani, zina ndrongo zalawa hanywani sha zile zilawa rohoni uheya. Kadja tupatisiya hamba zila. Sha ukweli harumwa tsi wandru djina, apvo tsi katsone mastaajabu yalo yapvo. Hauka, karidjaka humlinda yambe no hamba nda zila nge kubali ukaya pvala Sambi nge harumwa udhulumifu. Bon, mwanama Badrudin, tsikandza risishe mbano ndzima, pvoko ngamdjo mbishiza mwanama arongwa pvo tsi hale. Pvale suala Sambi, dje masuala mandrwa djina mendji, linu tsi suala la Wandzuwani. Pvanu Sambi ye raisi wa daula, wa daula mzamani, Komori. Ye Mkomori, hama ndo Wakomori wontsi pia. Naam. Yadhulumiwa hama ndo wandru wadhulumiwa waloho prison. Ebe nge yapvo, ritsilo handa uka Wandzuwani na djuwe Wandzuwani, pvanu Wandzuwani, ani pvanu, hata wakati mndru, pvanu ngami Komori, ngami daho. Pvanu Sambi wola Mkomori. Rekaye Mndzuwani, rekaye Mmwali, rekaye Mngazidja, ye Mkomori. Zakalwa pvili, harumwa iza husu président. Wandru watsi ngwamba ndo Wandzuwani, ndo Wandzuwani, ketsubidi ka, eka Azali hende Ndzuwani, Wandzuwani wamrenge. Pvanu Azali, wola katsuruma Ndzuwani bahi, wola nguruma ema Komori yontsi pia. Naam. Emana Ngazidja tsudjuwa hindri. Emana Mwali watsudjuwa hindri, emana tsontsi tsudjuwa hindri. Ne mahala ni wo pia ngurengwa. Naam. Inu hadisi ya ufenya ilo wontsi dju. Sambi haka yapvo, ma adversaire wahahe, kwadjashinda hundra ndrongo ya kisiasa. Pvoko Sambi ngena makosa mendji yafanya, harumwa entsi yahahe. Kwadjashinda uyamba, wakamba uka Sambi, ye chien. Ye pvanu politique na chien na ndi, ye alors, haka chien yeza djiri ndi. Donc, ngapvo ufenya, oharumwa ze ndrongo zinu. Halafu ngaritsaho prétexte rirumia, ramba ndrongo za mafitsi. Ebe nge, so Wakomori ngwakubaliyo, watsanganyihe, waseho pareni, ika kweli ngwakozao na Sambi, na uyuli, ayi, samahani, na Azali, wamtowe, sha warentsi, watsido hundra wana raisonnement watiti, ukaya, Ndzuwani ndo ya lazimu wafanye, au Mngazidja, au Mmwali. Izo ndizo nadjo, na oharumwa eza husu Ngapvo harara ya mwiso inu, haka wandru watsu wamba wanu wadjuha, wanu wadjuhe. Badi pvanu, harumwa makati ya mwiso yanu, harumwa maha mili ya mwiso inu, harambe, omwaha unu, omwaha wa nusu, haina mndru yadjuhamba tsi djau, hama ntsudjuhundra, hapvadingwe dunia ha dharuba, ani, osiku wa leo inu, ola, ani ema opposant, wakaya harumwa le suala Ndzuwani, baanda ya Sambi hatwa shipvani, sha wala wakaya harumwa le suala Ndzuwani, wailiya hao, wapvadingwe dunia ha dharuba. Wanu kwatsudjuwa za bari, leo inu, ye député wahe le siwa la Mwali, ikao nde opposant farouche, yakana Mohamed Said Fazul Mwali, député Said Bako. Hapvadingo ye dunia ha dharuba. Haina mndru ulo kinyume nezi, ngapvtsongo uka mort mystérieuse, ani wanu kwatsuelewa dje. Ekutsona ka ngapvo tsena, ani politique de terreur, ilio pvontsi dju hatru yakana ithubitisha, hau inasibisha wandru wendji, haina mndru ngutsoamba kana ntswandza ni ndje nikende ndo djoka udunga. Bon, mimi ngamfikiri, harumwa ye suala linu mwana wa Badrudin, nge vizuri ke ma prudent, surtout reshele Mungu, ukaya wa wanadamu wafao, ndjamba ukaya kapvatsi circonstances zishangazao, hama nde yadjaza, ha mfano, na wahafa, wandru watsudjuwa ze circonstances zahao, sha mndru hama ndo irashia mwananyasi wo i député yafariki, na wandru wadjina, nge lazimu rirende hambapvi, yani, karina udjuwa ritso uka heni mndru djuhufa, ritso hamba uka ola Azali nde yamuwa, au Karidjamba haulawa. Ola rumilo elimu na izo na izo. Karidjamba haulawa, karidjamba haulawa. Apvadjo udja hadisi, pvake soupçon yone hao, hama nde yadjaza no wandru wadjina, halafu, ila niso djiuzisa masuala, harumwa nde ze ndrongo izo. Ngaridjuzisa masuala. Shaka ringa tsi ma opposant wa Azali, heni mndru djuhufa, ritso hamba uka karidjaza amba, karidjamba, karidjamba Azali. Djiri zinu, rahandja ishiya, Karidjamba Azali, karidjamba Azali nde yamuwa. Karidjamba Azali nde yamuwa. Sha hama, karidjamba Azali nde yamuwa, karidjamba Azali nde yamuwa. Sha hama ngapvo, ani, eze réactions zilio harumwa sirikali djumwa wandru watukufu wahe ntsi yahatru watsongo uroha, hauka riwono, e sirikali, Mohamed Djanfar, wo mndru aka député, e sirikali kwadjafanya déclaration mfu wahe, riwono, wadjau Ibrahim Halidi, haremwa neta ila haka utowa makosa kosa, na uwo waziri mzamani, wo mndru ikao, haka hapvehwa candidat ni raisi Azali, haremwa ne AVC, o wandru zehendo kwa mtara makosa kosa, no ikao lazimu ike sirikali wa dépêcher avion makhsusu, Said Bako hafariki, wo député arumisha harumwa entsi yahatru muda manda mbili, kapvatsi madongo yadjiri, sha wadjau rishe raisi wahe daula juzi, pvala rika rifikiri ukana raisi Mohamed Taki Abdoulkarim, hafu hezi ya Mnyezi Mungu. Sha juzi raisi, hazamba ukana, mndru kadjo ambe zahe, nde ambe zahe, wamba adjuha muo, nyontsi pia ngamdjuwao ye zadjiri. Akandza ambe nyontsi pia ngamdjuwao za hundra Taki. Eza hundra Taki ndrini, nasi ngasina zaidi ya maha 22, rika uamini ukana Mohamed Taki Abdoulkarim, hafu hezi ya Mnyezi Mungu. Marahaba, mimi ngamina ndrongo ndzima ndjo hambia ukaya, mana ngapvo uwade wa pewu ulo harumwa, surtout wa harumwa le jeshi. Ni sirikali zidjao, ngapvo wendji harumwa ze roho zifu. Mimi ngamina mfano mdzima, wandru wani marke na udjua, wakati wanshi, e makati koko ya ulwaya, mimi tsika ulindo kaya, Général Salim ngwendo madzihoni kadjenda. Iwe Badrudin ngono prince zibiri haki. Emana mfumbu wa hindri, Wo mwananya walo harumwa le jeshi ya ulwaya. Wontsi wamba ka afudja usha halo ha bunduki. Shina, haka kadjenda. Yapvo tsika bumba wo bale izo tsi zihanshi, tsika yo Komori tsi wono ka kadjenda. Halafu zinu, ka mndru ya hafa, e sirikali wasoma tusha yo opposant, yo ketsu staajabisha uka ngamdjo uka harumwa wandru wao, ngapvo wandru watsofa ze roho. Kwatsina mpango yona we katsi ndrongoo za ezi. Sha pvanu ha, mimi uliyo, samahani Badrudin, bali pvanu tsi kwa wanu waluwa critiquer. Mimi le twara mwalo nino luka, epva msi wa Komori rende. Epvanu bahi masi mna msalahafu, yapvo bahi ze ndrongoo zisa, Komori kapvatsi mba mndru. Marahaba mendji mwananyasi. Marahaba kweli lusobi wa bikumbi hata inuna jekunde. Mimi hakika Badrudin, ilo le suala kolo nilo. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi, o wakati usaubiri, ngarenga o mrongoo rinike mndru mradjina haka wakati ngwendao na ukurudia. Ngodjo risamihi, ngodjo rudupara mara pvili mwananyasi, eka kudja wahi watimizi zo ikondo kandza uronesa. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam, mtukufu Badrudin. Ngasi ndasi na ndo bikozi. Damir Dine Ben Ali, Nice Côte d'Azur. Damir Dine Ben Ali. Hulawana na waziri Mohamed Hussein Djamalullail, ngasina zaidi ya maha mili Sambi nge en otage. Na sirika ufikiri ukana pvala, hafungwa ne mahakama, ili rilinde mahakama. Yapvo pvasa inu asa relewa yokana, hakandza ambiwa Komori yokana, na mtsilinde mahakama, uka pvala ula kadjafungwa kimahakama, sha ula harengwa otage. Na otage, uwo mndru kadumkazi za usiku, yandzo yatolwa. Sha, e ravisseur yo udjo udjibiwa, hamtowa, hau hadjibiwa, hamuwa. Makalima madala, ngo tafsiri namnadje? Apvo, o mwadudu ko muna tanga wahe mwananyasi journaliste ya fariki dunia. Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu daima maka mtrume, inshallah. Nguna mrehemu mlazi wa djema, inshallah. Sha mimi sifani wa Sambi, apvo tsa udauri ngafungu, sha ntsuko para juste kamera ya. Anga, ora ya Mkomori, ora ya Mkomori. Para juste ndenge mna fungu mtiti wa leo, mpango wa leo, leo, madama, ame upara weno siku. Donc, voilà, tsikaza mno shezi namba mtiti, mwana ma Badrudin uka mpango, pvanu ramba unu msomo. Na msomo, pvanu tarikati tsilani akili, mndru yaketsi pvanu, rudoshiye makaulu ya djau yapvo, mndru yarenge mbapvi, mndru yarenge tizembi, yarenge zendjema. Endelea mwanama, endelea. Donc, après namna mimi nadjo ona mpango uliyo, ukaya, wanadamu ngwafarao wendji haku, mashallah, ngwadjitamkao sha tsidjo ufikiri ni upropose, ukaya, idjo, kidalo ka afdhwali harumwa mpango wa ile rasa kamili wa haho, warenga ukaya ni usiku ngorongo wandru 10, eni mndru wa mika dakika 10, yadjitamka, rione, rishiye, rione ka mwanadamu ngena akili, mudjitamko, ridjibiwe, renge zendjema, reti zembi. Au kamna na seconde, mndru katsowa yadjitamka, katsushindana na mbolo na akili, djamwe, yadjarongowe. Djamwe mwanama. Ngapvo mwananyasi tsu akarongowa yapvo, naam, mwananyasi tsu akarongowa yapvo, musoni hunu nze semba la doa musoyi. Ono, mndru wa mandora lazima kandani kila plus de 10 minutes, rivishiye, rirenge zendjema, renti zembi. Ngapvo wanadamu wapvirao yapvo, watsushindana na ngwezo wandzo wambe. Naam. Ono, naam. Sisi, c'est pas obligé ripare. So mumwa hatru risomane. Mumwa hatru rirenge akili. Renti ye zembi, renge zendjema. Sha leo uliho, uvumbwa, wo tsi wa opposition Komori. Sha mi raya tsena, ngamina haki yaka niketsi nishiye, ngauna haki, ngauna haki mwanama. Mimi tsidjo ona afdhwali bo Badrudin, ukaya mpango ndo wanose, ukaya ngarenga wandru 10. Heni mndru adjo undre bahati, usiku harengwa, yo bahati yahahe. Yapvo ngarushukuria. Riketsi rimwishiye. Ngarushiliao mwana, ngarushukuriao mwanama pvo watida, orinike fikira iyo. Sha uliho, huzamba ndro ya ukana wo tsi fani wa Sambi, wo tsi fani wa opposition. Sha pvanu karitsi harumwa fani, ya ukana fani, hau tsi fani. Ngasi harumwa mada ya makalima. Nge wewe nguhukumudje waziri wa mahakama, wa habari za kiislamu, yadhwaminishiwa haki za kibinadamu? Kairiweleze, we raya Mkomori, we raya Mkomori, tsidjo djibiwa, we raya Mkomori, eka makalima hama nda yala wewe, enamna uyarengao, we raya Mkomori, wo tsi fani wa Sambi, karitsi yaka fani. Emana na mantsu lenga fuvu, pvanu mimi nkaribu waku ne sirikali. Karitsi fuvu sirikali, yapvo kutsudjo uvumbua, yapvo kuna udjo renga fuvu. Kutsudjo urenga masuala mandala, kaya dangu hanayi, donc mi ngamdjo kaya waziri haribasha yapvo, wo urumie rôle ya journaliste, ka journaliste, mu provoquer mndru hata harongowa. Naam, endelea, endelea, endelea. Hata provoquer hata hundanguza. Endelea, endelea. Ngamdjo kaya, naam, endelea. Mwananyasi, naam, waziri, naam. Ministre, naam, harongowa, harongowa nayi, donc, harongowa nayi. Katsina udjo urenga matalazo zimendji haku, hukaya, ni karibu haku. Enge pvala kudja karimwe ezi. Enge, mwananyasi. Fikiri katsudjo ninka wananyasi wa Komori, mwananyasi. Watalaza mwezo ndrongo izo, unikashe lavi, asha kairi, mwananyasi, pvanu pvasa inu, ngarandisao zila dakika 10 za ho mpango randzi nda pvasa inu. Enge pvala kudja karimwe ezi. Enge pvala kudja karimwe ezi. Amwisho mpango ngamdjiviwa sha tsidjo tsaha, namna na uproposer iyo, idjo djisa haku ka mwanda Mungu rongoa yapvo mike kaya, donde dakile ware paro, azo mika dakika 10 ya rongoa. Riunika ze dakika 10 zaho. Rongoa za karenge. Riunika ze dakika 10 zaho, riunika. Sha eze mada za djawe mimi tsifanya wa Sambi, mi karibu wakune mu vice président. Riunika ze dakika 10 zaho mwanama, tsiunika ze dakika 10 zaho mwanama. Enge pvala kudjaka harumwa ezi, zila zidjiri, udjoka hamba hindri, enge pvala kudjaka harumwa ezi. Pvanu, Badru, pvanu mana makata shila ndrenge fungu, ende mbapvi hanu nliyo, mbapvi hanu nliyo, ya ntura shimba pvanu nliyo, sha shila ndrenge fungu atale mwanama Badru. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi yapvo wangalizi watukufu wa Facebook FM. Ngamwishiyao ukana wandru walo karibu ne ezi, kwatsudjuwa renga funvu, haukana besele suala liwakaya, haukana eza leo, kazitsi ukana wandru walo harumwa ezi, warenge funvu. Na pvanu si wamba ukana hari Facebook, inu télé yahe opposition, zinu tsi ndrabo, inu tsi ya télé, ndrabo zinu tsi ya opposition, inu yahe maranya. Haina mndru nge ahaku ya udjiamuwa djumwa ezo ikao ndo yanao maslaha. Ngamwishiyao wandru ikao ngwao karibu ne ezi, wadjitamka he makalima yahao ya ukana. Kwana udjuwa renga funvu ya ukana, zo kweli waziri harongoa nayi, she makalima ya mshindi. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Mwananyasi ngarushiliyao, salamu alaikum. E mwananyasi ikao haripara, hapara, bese nguishiliye télé, ngarenga mnongoro nike mndru mdru. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam, Badrudine, ni bonhomme. Na mwananyasi bonhomme, mwananyasi bonhomme, kutsi karibu ne ezi, bese ngudjo djibu le suala, haukana wandru walo karibu ne ezi, ngwamba ukana, kwana udjuwa renga mrongoo, na nali suala lahusu ye maranya wa Komori wontsi pia. Rewalo leo, rwadjoka uka maudu. Ulawana na waziri Mohamed Hussein, Mahamidi Sambi harengwa en otage. Yala makalima ikao waziri wa mahakama, habari za kiislamu, ya dhwaminisho za kibinadamu, hasubuti hayatamka. Na hunu hakambiwa Komori ya ukana, e yafunga Sambi tsi ndaye sha nde mahakama, na rilinde mahakama ya Komori. Leo hadjamba ukana Sambi harengwa en otage. Woliho ndawe. Makalima yala ngono namnadje? Mimi ngamyalaani, bien sûr, kama namna nindwa djine kati ndiyo. Endelea mwananyasi bonhomme. Haukaya, pvanu, mwanadamu ye udjulwa, nindru shinda rambwa mwanadamu he zitrendwa ni makaulu. Halafu, wo waonese zitrendwa, halafu wakaudja wakaze, i makaulu, ani makaulu, zitrendwa zahawo zidungana ni makaulu. Yapvo, eka wamba leo ukaya Sambi harengwa nge en otage, izo ndapvo mrenge wafunga tsena wadja ngwazambao. Halafu, apvasa, leo wadja ngwambao ukaya, bon, voilà, Sambi nge en otage. Apvo, fasiri apvo wakandza wambe wa Komori ukaya, weyiri mwihantsi pvanu parce que ngarandzao. Apvo ibakisha ukaya, sisi wa Komori, ani, wandru wadjuse zitswa. Na apvo itsike ukaya wandru wadjo kobaki wandru kantsi wefikiri ba pvanu dini maudu shao. Non, ibidi wandru wadjuse zitswa randzi ndapvasa parce que leo wadjifanya woyi, yapvo, ifasiri ya zinu, c'est que yapvo hata wala wandru pvokao wafu, pvatsunuka wandru wadjoka wafudje, yapvo, wowo, wadjitiya harumwa, wadjitiya le tabu ho tsingoni. Hauka, zinu ndizo nesao zinu. Nartidi wadjitseno ukaya, amwe mwanama ya korongwa baada, kabla ya woyi, hazonesa ukaya, pvanu, henu djo faka na twambuka pvanu wa ulawa ujau, bien sûr, sha pvanu ngapvo zi makalima pvokao ngwayambao. Ngwayambao, naam. Nartidi wazi ukaya pvanu, Belu hazamba, ambuka heni mndru djo hweza le suala la 2021, ba hina fanye testament yahe. Testament yahe, naam. Na wendo angalia, ngazi prouver parce que ye makalima yayamba, ne zitrendwa zifanyishihao ngazilola nao. Ngazilola nao. Karino mndru wa accuser namnadje. Kweli karidja waona wefuma, karidja waona wetia msononde, au wetia mtambo, sha wala wandru pvokao ndo wa ndo habilio 2021. Watsimwona na ufahamu mdzima mdzima, na directeur de cabinet hazamba uka heni mndru izo kadjatsi katso bavu ondania ya zamba. Eze archive ngizo, eze archive ngizo. Maraya na ma journaliste, uka heni mndru djo kaza ya kabilile suala la 2021 linu, ngebidi wafanye testament yahahe. Na wo wadjuwa ukaya, heni wakati Sambi yadjoko uka pvondze, basi yapvo 2021, mamu amoni ko certitude, bo Badrudine. Endelea. Ka inge Sambi yaka pvondze, basi ridjo ka pvasa inu ngasi harumwa ye campagne yaheze voti za 2020. Iyo sûr et certain. Iyo nde mana wo mihantsi yapvo. Halafu, lazima watiye namna watiye terreur, halafu heni mndru djo wono ka, pvanu heni yaka opposant ngutso ufa, même si umfu wawo ngu mystérieux, hama nde mna wazamba, sha heni djo ziona, ngudjo redjei dingoni, na iyo ndizo watsahao. Apvo nge, ritsidjo staanjabisa, ritsidjo shanga yaku, eka ngarono wandru wanu hifa, sha, Mwenyezi Mungu, ani, mimi amini Mungu, mama ambiza kweli. Sha ngapvo wakati pvo kawo, mi nano wakati mi hamba ukana, no, pvanu ze ndrongoo zinu, Mwenyezi Mungu tsi nde yazifanya. Ngapvo ze ndrongoo sisi wanadamu rizifanyao, ngapvo izo pvo kawo Mwenyezi Mungu ngurifanyao, Mwenyezi Mungu ngurizukiyo, usiswe mvua, hanise, hau pepo. Sha ndrongoo yabidi sisi rifanye Mwenyezi Mungu, kana udja uzingare djau ya Rabbi ukana msiuma pvareni. No. Hawono ukana ngapvo ndrongoo zindji zifanyishihao. Haronesa mifano mindji. Nge pvanu ritso djuwa ra dayi hindri. Sha ndo tsokantsi kuna mbuka, narilinde Mwenyezi Mungu. No. Izo kazina paro ifanyishe haliyo, ka Mwenyezi Mungu kana udjuwa risise pvontsi, awasise malaika, mbuka zingara ola msi opareni, mwambi ukatsa ngamkoza. Ngapvo balibali harumwa le suala linu, hakana le suala linu bandia, ulekeza kana, e makalima yala ya waziri wahe mahakama. Yala makalima ya kusudia yatowe, hau pvala hashindwa ne makalima yala. No, no, pvanu, iyo kadja, iyo, kari ndo, wena ndzanga iyo ndo ndzo vinise. Pvanu, wandru wanu, eka ngwambo ndrongoo, pvani kwatsu zamba, ani, haupvendza. Sha zila ngazilawo harumwa le djofu la mola hawo. Hama ni namna ya zamba ya, iyo lapsus révélateur. Ambe djuzu le kalima mwanama ya zamba sawa. Ila lapsus révélateur. Ani, kadja zamba haupvendza, sha, ye intention, ani ze ndrongoo ngizo za kweli, du coup kadja shinda adjizi hazamba. Na mtsorenga, hama we shilo, tsono discours ya, ani, ya Azali, hakahambuka, pvanu, raredja zingara wandru wandra wa opposition, ayi, raredja watra prison, ani, mtsono ka, ani, hashindwa. No, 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 ani, hamba towa yapvo, zima yapvo, zima yapvo. Le kalima, hakaupvendza yalambe. Sha, wordi wakaza mna ndrongoo, iliki ya mabara kadjapvendza. Ngapvo exemple ilo concret, ilo ntiti swafi, na songerea mali za djiri juzi. Juzi Msaidie kadja subuti ya hano, hasubuti hafanya video ha hano ka, ndrongoo zila kadja zamba. Hadja hosoni mwe conférence ila, uyo, uyo, harudi hazamba ka, mtsoka pvanu mwishi ya tsamba ndrongoo fulani, kamdjaniziye, ani, sababu mwendelewa. Yapvo ngwandzo wambe ukana, ngwandzo wambe ukana, ngwandzo wambe ukana, ngwandzo wambe ukana, e makalima ya directeur de cabinet, Belu, yamba ukana, eka ngamwandzao Sambi yafungulwa, na mtsoda mwarenge mapesa mrere, ani, nde ila somme, ikao wanu maraviseur wahao waikaza, 900 millions de dollars, sha rudi tsena hadja hamba kana 490 millions de dollars, yapvo, inu nge thibitisha yo kana kweli, harengwa otage, ba hata e maraviseur, wa demande somme ya mapesa watolwa, eka kadjatowa mapesa yao, yapvo ngudjofa harumwa otage iyo, zo ndizo ndzo wambe. Ba, no, no, izo nazo no niso kaya, ani, apvo yo nge nusa ukaya Belu, wo ngwandzo, ani, wanu maraviseur. Non. C'est-à-dire ukaya, warenge Sambi wa mwe hantsi, edjo kandza ya mtowe, na tombe ndo fulani. Mais c'est pas comme ça, le système nazi kudjiri. Parce que mwamba dossier yo mahakama. Eba no mapesa yotso djo utolwa djau, yanikwa Belu, yanikwa Belu, yanikwa na Kiki, yanikwa na Azali, na Msaidie warumie. Mais non, système kamili famishi. Marahaba mendji. Wo ngwambo ndrongoo za kweli. Na umuhukumu. Majuzi waka hukumu, mu wamba na tija wangu wakaishia. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi, marahaba mendji mwananyasi, wakati usauviri dakika mfukare za kamili, wala wananyasi walo karibu ne yezo, amba rudo towa dakika 10, baishe wo warenge dakika 5, pvatsina uka, wadjamu, wadjimwezi ikao ndo wakaone masala. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam, Badruddin. Na mbaraza masihu ngasi dasi na ndo vikwezi. Yo, wonesa gafu. Naam, mwananyasi. Wala, mwananyasi waki Azali yapvo, halafu hadja hunika mpango wa mafiti yapvo, karudo fanya zile. Narifanyi, narudu, no kasuduka ya yotsi ndrongo ikao. Naruduge zinu. Narudu la yapvo, shenga, ritsingo tabaruku. Natsingo tabaruku. Mwananyasi Sagafu, narenge zi dakika 5 zahatru, rendelea, naam. Question waipoze yapvo ndo kaya mwando ngami harumwa le suala lahusu Sambi na endelea. Uyi waziri wa mahakama. Wa mahakama. Naam, endelea. Pvala ngapvo suala tsena waliduwaza, puisque pvale handani haka harongwa hamba ukaya le suala ilo raisi ndedjo li, ndedjo litamka. Ndedjo lirenga décision. Naam, karidjaliwaza. Naam. Ha? Karidjalidiwaza, karidjalidiwaza. Voilà. Ila nde mana Shamsudini, ila nde mana gouverneur. Ukweli yokaya, mndru oyi harengwa otage. Ila nde mana gouverneur wa Ndzuwani amba ukana ngo dawo na raisi. Wanu wananyasi walawo ze roho wa maopposition henu siku, henu siku. Tsikahandza mimi nambe ukaya, yo kweli, karidjamba Azali nde wauwo, haudja Azali, hau opposition, sha honesa ukaya, ngasina masikitifu ngaridja nketeo, mana rangu yezinu yadja le suala la assises linu hata djere wonde leo, haina mndru ulo opoza, ya lazimu ya bousculer ye zinu wa ubavu, tsingo hundra surprise yo ka hafu pvatsina mba enquête itsoka uyo. Par exemple, angalia zadjiri hadja mbule wo journaliste wola. E journaliste wola hafariki, Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, ngaridjiliyao wa Mahame ho Tangani, uliho mi mwana wa sha Mahame. Alhamdulillah. Kasikandza nambe ukaya, eza barindi ni e journaliste wola yafutolwa ho garini, yamba leo rangu 2 jours, ou je sais pas, 3 jours, nde yafariki. Sha ala kulli hali, pvanu ye wo itsi mndru yapasuha, yanukawa, uyawola. Ike karina udjuwa uone maiti yahatru rikome au, walewa? Andeta, izo ndrongo za kitwabibu. Izo ndrongo za kitwabibu. Ehe. E enquête rilindao maudu, ibulwa rambiwa ze kweli, ezadjiri hindri, ndotoka kozepu hende havundzu nyumba, hahundru mndru, hafu, wandru warenge, wende wadzihi, pvatsina utunduzi wa kidukteri au wa kifami. Basi, ani, yo tsi nde sujet rakaniyo sha pvamtsohonesa mfano hapvo ze surprise za maiti zindji zinu. Narendelee, narendelee, naam. Unaelewa? Donc, karidjapvira quelques minutes, Ubeidi haretewa. Donc, kapvatsi ngo urema ma opposition, wafariki pvwa subuhi, pvo djioni ma journaliste waretewa, wala watsau wandiso hufa pvasa, apvo kasina ushangavu. Apvo nge apvo upande wa ile swala la Sambi ngamredjeyi ho mwanama. Naam. Swala ilo ngilo dziro, mana mali nde zaonesiwa yapvo, ukaya pvala reportage ile, swala ukweli nda ilo. She mwananyasi yadja yaritiya harumwa ndrongo za Mfarantsa, na ndrongo za Arabie Saoudite. Haina mndru ngena fikira yahe, mwananyasi, haina mndru. Mwananyasi Sagaf. Enge ngwishilo Mfarantsa, ngwishilo Arabie Saoudite, badi kapvo ndrongo zindji zadjo badilishe harumwa emasiwa. Iwo wakati Sambi yaka raisi, yaka utabisha Mfarantsa. Eka Mfarantsa kahandza muweko wende mwenye she isiwa sha Komori tsoka muwaro mashairi. Mwananyasi Sagaf, mwananyasi Sagaf, pvanu ngasarima. Bwana Prezida Azali Assoumani, wono kaya, yendo mbuli ya Sambi, raha, ye date yahe sheri sha Ndzuwani, yedjafanya 2 mois ou 3 mois, yapvo harumwa problème. Naam. Apvo nguono kangurengwe risque ya mgardi yapvo hata 2021. Ye date ya mwana Mndzuwani undja Beti Salama. Yifanye décalage ya 2 mois, ngodjo amba tsuhambia mi Sagaf mwanama, ngudjo mbulia. Eka hakana mwata iho, mana yo nde souci rilo nayo, hapvo yaka umbu hazi, angala usuku dzima watswe hantswa gardien harumwa duka, pvo warangu pvo masiwa hata pvo tasi. Wo gardiennage, kadhalika mri hantswa ndani, rendo ratsaha bientôt 3 ans. Donc, wapvenge yapvo mwanama, iyo nde mba fikira yangu nionao mpaka ye mandat ya Ndzuwani, yidja 2021, yifanya décalage ya 2 mois, eka Sambi hombi wokana moyo, ngudjo buliwa pvahanu yapvo wakati wo. Marahaba mendji mwananyasi Sagafu pvwa djamu wa harumwa ye fikira yaho. Wananyasi ikao ndo mrangaliyao ngamdjo karadhi ripare mwananyasi ikao ngo États-Unis, ya essayer ya ripare harumwa ndzia za internet hata tsoshindo riparisa. Nyi wandru ikao ngamriparao harumwa ze ndzia za telefoni, randzi nda hunu Ulaya, na mripve dakika mbili, renge mwananyasi ikao ngo pvondze, randzi nda iho États-Unis, ili rishiye fikira yahe ukana, handza ripare randzi ndo wakati randiso mpango hata apvaha kadja riparisa. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Allô? Allô? Allô, mwananyasi, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mbaza masi ungaradhi soda sina ndo bikozi randzi nda iho New York. Said Mumini rangu New York. Naam, Said Mumini randzi nda iho New York. E raisi, waziri wa mahakama usiku wa djana, hashindwa ni makalima ya roha uhanywani, yathibitisha ukana Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, rimwambiani ukana nyi wananyasi ikao ngamriparao, na mripve dakika rahadisi ndasi na wananyasi ikao ngo pvondze. Raisi, waziri wa mahakama, hazithibitisha ya ukana, ngamdjo risamihi nyi wandru mlo hunu Ulaya, waziri, rimwambiani ukana nyi wandru mlo hunu Ulaya, na mripve dakika ndzima, renge mwananyasi ikao nge hule, uriparo harumwa ndzia za internet, ya ukana, eka ripara harumwa ndzia za internet, mripara harumwa telefoni, yapvo karina ushindo parisana. Na mstahamili dakika mbili. Mwananyasi ulo djuma uripara apvasa inu, ridjo hutadjia uripve dakika mbili, renge mwananyasi ikao ngo pvondze. Nguripara harumwa ndzia za internet, ngo wakati yo mdje mripare, nyi mripara, nyi mlo hunu Farantsa. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Mwananyasi Sendunga no mrongo kwezi. Allô? Nyi wandru mlo hunu Farantsa, rimwambiani mripve dakika ndzima, Honda dakika mbili, renge wananyasi walo pvondze, wariparao harumwa ndzia za internet, ngwakatodjo redjelane hunu Ulaya. Mwananyasi, salamu alaikum. Allô? Naam, ngaruhishiliyao, namwambiani ukana, namkera zikwezi nyi wananyasi mlo hunu Ulaya Farantsani, mripve dakika ndzima, ngaridjuwa ukana nganyi hubandza mpare, sha namripve dakika ndzima, ripare wananyasi walo pvondze, wariparao harumwa ndzia za internet, ili pvao watalazuzu mbapvi dakika ndzima, ngo wakati yo djeri mrengeni nyi mlo harumwa ze telefoni. Hauka karina udjuwa renga telefoni ya hunu ndani, na apvo wananyasi walo pvondze pvao, randza ukatrandisa mpango, wadjo handza wandjie harumwa mpango unu. Namripve dakika ndzima, renge mwananyasi mdzima, ulio pvondze yadjitamke, ngo wakati yo djeri redjei hunu Farantsa. Ahsantum. Marahaba mendji, omwelo wahanyu kwezi. Na mwananyasi ngwana mrongoo randzi daho New York. Bese wandru walo hunu ngwana zitswa zidziro, ramba ngaritsahao rufwana, nyi wandru ikao nganyi hunu Farantsa, ze numéro za Farantsa, rikubaliane dakika ntsanu, renge wananyasi ikao ngwao pvondze, wariparao harumwa internet, harumwa WhatsApp, ngo wakati iyo, ridje redjei hunu Ulaya kwezi. Na ripvapva dakika ndzima, kwezi ho utukufu hanyu, renge wananyasi walo pvondze. Mwananyasi ngaruhishiliya ngwana mrongoo, endelea kwezi. Sawa. Naam, endelea, ngwana mrongoo. Endelea kwezi. Utsishiliye internet. Utsishiliye internet, zima internet, udunge telefoni yaho basi. Mi upande wahangu izo, mimi nidjo hamba hadani ngamtsakize he muhono wa tanga wahangu harumwa wandru wafarikize ntsu za mwiso zinu. Naam. Na ulidimio bese ukaya, pvwa kuhusiana no mfungo wa Sambi. Naam, endelea. Kare ile azi, regera muda salo mwandoni Azali. E ujao pvanu, ujao pvanu. Azali, je, hune dini haku haku. Katsina imani. Haku haku katsina imani. Endelea, endelea. Utsidoishiliya internet, djiconcentre ne telefoni basi. Halafu holiho Azali katsina imani. Naam. Kapvatsi wakati ndo djima Sambi ya djifungulwa pva. Izo nda. Naye he mndru lindo ka Azali yafungula, wo mndru lindo mda msiya ahu ndo. Uka uno wadoni, msaidiya hazonesa uka, rimpasi mfula mbili mzingara, na mfula mbili mzingara, uba su dungu basula leo ha umangu. Azali, haina wakati hadja, sijua zi Azali, ha undo, kanda hasi Yahya Ahmed Ilbasa, waziri wa mahakama kamsha kila naini. Leo hadja bi hasi Azali Leli. La kabla Islam dan Azali ni ka hen wakati Azali ya underezi, yore waziri wa mahakama hanika, ndani mjua weti. Karidjaelewa. Yalaani dini ya isi sekonsi, haina hili kasutu. Na lika na imani, esa kwa pia ken imani ngeri ndio kama kusuku wa sana. E kamfa sa yendo fungulo. Akuvore wa vuti wa renge mwani wani kufunga nta. Sara Azali ye shadwa ishikia yo kaingu tini 2020 endele, hau kazo 2020, hau mdoka kanenda 2020. Sa bika na koloba. Wala kushoka sa, shuba sa. Juwa idara katona juwa baha, kwa wasi ndido tungo da, mwanzikani, wada yo mfungulo hahe, wanahe walala, abo, nsona wakati kausa mfungu sa. Ye makalima mada yala, ikao kadjatekelezwa ni raiya basi, sha ola waziri wa mahakama. Yasubuti yatamka makalima mada yala ukana, pvala kadjafungwa, sha harengwa otage. Eba makalima mada yala ngu ya hukumu namnadje? Nani mdjwele zima habari yatu kani waziri wahe mahakama. Palike siasa pingi waziri wa haku. Au, wati pia hena mndru ngo he trende yeke ende trende ya ifanye. Hena mndru lehe mwenye zela wanu. Aza karibu na msaidie. Angizo na Azali, angizo na waziri wahe mahakama. Haina mndru ngusindi hole, le susu ya liveshe mwananya, ukarenga wewe, na kangu tushindo renga, kwa singa mze mndru shinda ari wati. Ngwarao ze lawa za ho wa Komori. Eka mfano, Ahali Djamaleni hende hamzulia. Hamba hafungwa maha mingapvi. Abo Ismail kisha mkaza ndabo au hama mkaza kweli kazo kweli. Haizo mimi mwana ko pande wa husana ne hata ze uziro wa Sambi, kama senga mdima ushindo ya rwayo umzongo mziro kwa visao nti pia. Katujua ndini Sambi ya dufu. Marahaba mendji mwananyasi wa ripara wa djamu wa randzi nda iho New York, harumwa ze ntsi za mtsanganyo za Marekani. Udjipara huripara randzi nda hunu Paris, ili udjamu harumwa ze fikira za. Apvo nge wananyasi ikao ngamdjundrao hunu Ulaya Farantsani, ngaridjo redjeyi harumwa ze telefoni za hunu Farantsa, wakati karimwambia neka narika urenga dakika ndzima, rishiliye wananyasi ikao ngwadjundrao pvondze, wandza waripare randzi ndo wakati ikao ndo randisa mpango hata waswili o wakati unu. Apvo nge wananyasi ribakishiwa ngaridjo renga, ngaridjo karadhi waka wakati wisa uli nkadaha, ngaridjo urenga wakati renge telefoni ndraru henda ntsanu, ili ribaye wo mpango wahatru eka o wakati uriruhusu wakao muda rasaranikiwa wisa waswili. Mada ndzima bahi nde yakari hantsi pvanu harumwa usiku wa leo inu nde mada yahusiana no mrengwa wa Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi en otage hulawana ne waziri wahe mahakama Mohamed Hussein Djamalullail, ili ritsidjwambwa ngarambao ratsombwa rambe. Upande wa Mohamed Hussein Djamalullail, waziri wahe mahakama, waziri wa ze habari za kiislamu, yadhwaminishiwa ze haki za kibinadamu, hafanya majadiliano yinu watrangazadji, hapvirilia harumwa le suala la rais mzamani Mohamed Abdallah Mohamed Sambi. Sha hunu, ye makalima ya roha, zile ikao Wakomoro ndo wakauzamba, wakauzifikiri, wakauzituhumu. Mohamed Hussein Djamalullail, waziri wa mahakama, hatowa ye bombo hanywani, hathibitisha yokana ndizo, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, o Wakomoro no watsilinde mahakama. Hauka mahakama yukaya sha hosoni mwa mndru ikao hafungwa ha haki. Mahakama yukaya sha hosoni mwa mndru ikao hatuhumulwa haungena ndrongo ikao ndeza tsongeza. Sha mndru yarengwa otage, wo pvoka pvoka mahakama, yo wandru linda hata raviswe riwahe wakati yako utamani yatowe ola mndru ikao ye otage wahe, hau wakati yako utamani yauwe ye otage wahe. Hunu wajau, ye somme yisa ikaziwa ne mhuu wa idara ya hazi jumba la urais, bwana Youssouf Mohamed, yajikubalia parwa Belou. Hunu, e directeur de cabinet chargé de la défense, hamba ukana Sambi ndo mbirilio. Hamba ukana haina wandzo Sambi, nende arenge mapesa 900 millions de dollars. Hazamba ndro, ha ufaswaha na matso ya pvia la ndro ndro ndro, 900 millions de dollars nge bidiyo yaonde mapesa ye première somme yakaziwa ne maraviseur ikao ndo arenga Sambi. Sha harudi tsena waye, Youssouf Mohamed Belou, mhuu wa idara ya hazi jumba la urais, yadhwaminishiwa ye défense yahe yontsi. Harudi tsena haredjei dingoni harumwa ila somme yakaza handani ye 900 millions, 490 millions de dollars. Yapvo harumwa 900 millions iyo, mkinishiha yokana hapvunguza milioni 201. Milioni 201 mapesa ya shikomora waka haredjei 490 millions. Ani mkinishiha yende yasihe. Eba pvanu na 2021, eka 2022 kapvadjari wa voti. Mkinishiha maraviseur wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, wambe ukana, awa pvaharile mwana eba wetsi mndru ufo bei, wetsi mndru djohondra mndru, yamlipviye izo yandzao, kairiende zahe, hau ngwadjo hamba ukana, ngwamuwa oho ukana hawalisa hasara, hawatambisha wakati mwindji. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maha mili wa nusu, yonde makalima, le kalima la otage, lidanguha ho hanywani wahe waziri wahe mahakama, Mohamed Hussein Djamalullail. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge en otage. Holiho ndawe, e makalima ya waziri daula, yadhwaminishiwa ze haki za kibinadamu, na uhukumu sawa bisawa. Sharifu mtukufu, alimul allama. Makalima mada yangu alimu ngo ya hukumu namnaje? Mwanama journaliste, mimi upande ndiyo ndo ukaya, ndiyo haki ya zambe. Haukaya ye sirikali ndiyo nge toreyao kabisa kabisa wa Komori. Haina namna ikao ya utsaha wa Komori wandjuhe pvatsihe damu pvafanyishihe nkodo ngwazambao. Apvo nge mimi upande wa Ahmed Abdallah Sambi sontsi pia ngaridjuwa ukaya kadjafungwa ha haki, kadjafungwa ha mahakama, sha hama nde heli yazamba wamrenge otage. Apvo nge apvo ngwatoreyao ye famiyi yahahe, ngwatoreyao ye parti, ngwaritoreyao si wa Komori ikao si humwandza Sambi, ngwatoreyao le siwa la Ndzuwani. Hauka makalima yalawanao na waziri, au yalawanao na raisi, yao makalima ikao yadjehe namna iyo, yao makalima yotoreya na madharau, sha iyo tsi ndzia za kimahakama, sha izo ndzia za ukaya ngwaoneyao. Omaraya ikao ndo wawatawalia mwana ma journaliste. Sha makalima hama nda yao ani, kutsona kama makalima madziro hukana, weyi waziri, ani waziri wa mahakama, yaka ulazimu ike, zila ya dwamba ukana, le suala ilo ilongolwa ne mahakama. Weyi tsi procureur, weyi tsi juge, she waziri waye, na apvo juzi nde yahamba ukana, ele kalima le suala la raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, line raisi waye, ndo ulo na le shawiri. Ani, halitowe mahakama, pvala besa kandza mbiya wa Komori ukana, eyafunga raisi Sambi, tsi nde mahakama, sha raisi Azali. Leo inu, hadja hashindwa na le kalima la ukana no, tsi Azali, sha inu otage. Pvanu Azali ndarenga Sambi otage. Pvanu mahakama ngwatsongwandza waripaswe zitswa pvanu dje. Ye, ze ndrongo zinu ndaizo nahambia. Ye juzi, waziri Msaidie hamba. Hamba hamrenge ubeidi, hamfungu, leo hamfunguwa. Leo hamrenge, harudi hamfunguwa. Pvaye waziri wahe mahakama hatekeleza he namna ikao ndo wano masula, ya udharau hakuu hakuu wa Komori, ya udharau she isiwa sha Ndzuwani ikao ndo wenyi hutsongeza umdjulwa wa raisi Sambi, na ndo wenyi humtawalisa. Apvo nge yapvo, sisi wa Komori, eka ngatsi, apvo ngurambo ke eka ngatsi na zofanya na rifanya, ba wo ngwafanyao e masulaha heli waonao, apvo nge yapvo izo ntere yo waritoreao si maraya, izo ntere watoreao ze famiyi zaho wandru ikao watsorengwa bahi wa ihantsi wa djumwa hazibulwa basi, mimi yo nde fikira yahangu, apvo nge yapvo eka ngatsi na ndrongo si ufanya, randzi famiyi, randzi isiwa, randzi si parti, randzi si maraya wa Komori, ritabihao ze roho. Esha lazimu mndru asarengwa otage, yapvo hasa ridjuwa yaukana pvala Sambi kadjafungwa, sha harengwa otage. E apvaha esa lazimu hindri ni, no ili Sambi yahubiriwa haraka. Hauka mkinisha ukana nge madjimaleni. Mndru asarengwa otage. Esha lazimu, ndo kana ba parvane, wakao ba ngwatsorenga ma mercenaires, ba wende wamkombowe, eka havuyu, eka hawema wende wamkombowe, kapvatsi solution, katsi ndeyo kaamba soko ana mbeje, apvo ngudjo faya apvo. Marahaba. Apvo nge kanga bo wandru kango, ma volonté ba wandru henda wa, bali ya mizinga ba wende wamkombowe, apvo kapvatsi solution, katsi ndiyo. Marahaba mendji, pvo waripara waonesa ye fikira yaho. Marahaba mendji, pvo wapara wadjamu harumwa fikira hama nda iyo, haukana iyo nde iko udunga yapvo mndru asarengwa otage. Yapvo yo udjwa udungwa, yaukana haina za ufanyiwa pia, zo udjwa ufanyiwa no ili yatolwa harumwa pvo hanu ikao ndo yatrilwao. Ngamumanyasi ikao haka haripara pvanu, ye telefoni i. Naam, mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baraza masi ukwezi, ngasi ndasi na ndopvi kwezi. Hai, oyi tonton Mpapiye. Marahaba, tsikandza uzambe wawe, ili wandru watsidjuwa hamba, baba ngapvo ndo kwamba ukana, Badru yeka tonton apara yapvo, uka harumwa furaha. Ani, tonton, hu tonton nguhundre bahati ya pvasa inu, ubayi wo mpango. Hauka rika urenga telefoni mbili ndraru, udja hundre bahati tonton ngo bayi wo mpango. Yapvo ngaono wakati. Hulawana na waziri Mohamed Hussein Djamalullaili, tonton, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi harengwa otage. Makalima hama nda yao tonton. Ngaona mrongo. Iwa, pvanu, rangu mwando ni déjà wanadamu wendji warongowa yapvo. Pvanu yezi minu, nde namna yo pvanu apvaha, inde période ikao, za alhamdulillah, ngazi wanao kawo wenyi, zila ndrongo wafanyao, ndizo wafanya, ngwatsi ngodja wezirongowa harumwa marengwe. Ona hamba mkabazi. Nimwelelewa? Naam, tonton. Ya, pvanu harumwa ye somo ya mapesa waisahao, hauhusiana na zila ndrongo watsi ngozirongowa tu. Sha be sha ye mapesa yatolwa, wo kwana mwishiliya. Nyezi mna sho djeka, aida pvanu lazimu, pvanu lazimu baba watsha kartsudjuwa. Ilazimu wandru, kuma ni mndru inge na mo. Hauka pvanu wakati mwindji, mndru akadora baba habari be wavuka wana pvanu pva, katsurongowa hata pvanu ngo. Eba pvanu yenge na moranzi, eba nari babu ho pvanu. Tonton, Mwenyezi Mungu atukinga kena mumnono. Ngwambo pvanu ngaritsongo babu ha bure. Ha? Ngwambo pvanu ngaritsongo babu ha bure, mkinisha kama katsina mo. Ah, si karitsudjuwa, eye kwa pvanu mndru akadora baba habari, nde wavuka wa, eda akatsongeza, wanu wendji wa habari. Ya, wanu ni tuna, wanu baba nungu ya husana naye. Hauka ngo studio, ze ndrongo zangu singo uroha, werongo, sha harumwa, be sha, e mapesa yatolwa, wanu kwana kutimiliya, izo ndrongo, iyo ndrongo watsi ngozirongowa tu, ngonelewa ndrongo ndrongo. Ah, karidjelewa, tonton, karidjelewa, elezano. Ngo yabaki na naba, hauka, ikaridjadjuwa amba, wanu washuko pareni, hauka ngwandro wafanye maandamano na ili. Eza djo kandje madelo ka wandru watsanganyihe, hantsi, haina wadjundje mpiwa. Riwambe Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu, haina wandru ikao wahimi, na wandru yi, harumwa masiwa ya twala, ozulumu, no washe udjo waume, Mnyezi Mungu wa shawiri. Engo nile wanu kono ngo. Karidjaelewa, elezandro, tonton, elezandro. Kayabidi rambe ngeri ngo, ze famille zatru riwasiswa pareni, wende wa uzubihe na pvala ramba ngaritsaho ri, riaoni wanu djina wasitambie. Ngo nile wanu kono ngo. Karitsuelewa, karitsuelewa. Ripara fikira. Rifanye usiku uzima. Ulio ukarishuko mabareni. Ulio ukarishuko mabareni. Sha ritsanganya hula siri lo Farantsa kuti walo omasiwani, wandru watsanganya hao, suwado misiri, hao malahoni. Wandru wafanya nyuwa, riwambeye, haina mkomori ikao hadhulumiwa. Haina mkomori ikao hadhulumiwa na yezinu. Holo wa udjo wafungwa. Haina upeo ikao, ya yezinu wa ivitsi. Mnyezi Mungu awadjune shakiri, nkelewa no mwana wao. Bali, tonton, karitsuelewa ndro, tonton. Ngasarma, para kore kafa mambo ya para ngao kama ne yezini. Inu nde karidjoka inu yezi ya ufujari. Wa manu warenga si hawidzi, haurabi, hawa haina namna ufanya, no wada kidala uka, ono, wanu wanu wontsi. Kapvatsi hata mndru ya paro shinda mboto, haurabi. Yashinda para tonton, kiasi ndzima. Ureleze ndro. Ureleze ndro tonton, mana karitsuelewa ndro. Risathibitisha ukana pvanu Sambi harengwa otage. Ngiya eza lazimu wandru wafanye, no wandru watowe, wamlibere hindri. Haukana, riko ufikiri ka pvanu hafungwa mahakama. Kadjafungwa. Sha ridja rihundru ya ukana pvanu harengwa otage. Nge mndru yarengwa otage, eka ze option pia zipvirwa. Eziko lazimu hindri wakati wo tonton. E ngamdjifikiri wandru hindri ni, ngamdjifikiri namnadje, ili mshinde mwende mwasauve otage yarengwa, yatsidjofa harumwa ye caserne yaliyo. De mana ni wale sauka izo sisi radjo wambeya. Naam, tonton. Nari tsinda yaye, hauka pvanu wendji wadhulumiwa, pvanu wendji harumwa zinu ibitsi upeo mdji. Niendelea. Ya izo radjo wamba, olio karisi kwa mabare, ni ribabuhe. Hau ridjisema kapvuka ne madao. Narifanye usiku ndzima rike ho misirini. Rifanye dua, ridjibihize, riombe husona nezi ya ufuja inu. Ngone leo nungo nungo. Ah, karitsuelewa, tonton, karitsuelewa ndro. Ifika weye zinu ifanyie ze famille zatru. Hata udhulumu ifika wo, yene nziro inu, irifanyika. Mnyezi Mungu ayihukumu ha uharaka. Tonton, bali karitsuelewa, tonton. Karitsuelewa, hukana, be kutsona kana ze dua za haina usiku, ze dua za haina usiku, ze dua za haina usiku, izo nde zilo ngama leo zazinga manyentsi yahatru. Karitsuomba ndjema sha ngaritsuomba kana Mnyezi Mungu na ware, Mnyezi Mungu na ware, Mnyezi Mungu, pvahe Mnyezi Mungu arudi tsena, na lo hidja mdjini lo tsina mdzima, lolo hamia ragara tidja. Pvanu ngaritsungo usubise ratsulima. Tsona kanyi, sontsi pia ngasi ma responsable tonton. Ah, ipvanu ndo kana baraka, wasoma kwa jarabi waka eka nungo harumwa usongefu, wanu waombe Mungu, baada ya ungarombo Mungu. Olio kakiri udjo erenge, zono dena maswahara mena ndwera wanu na wanu na mizinga. Omwiso, owendji wasawa, na wala ramsinga ndwera wanu walo prison. Na wandru djana na dewa, wende fidiya tsena, aho karidja wanu walo prison. Wala wa magwanda tsena wangamiziwa. Yesi kare karekeze, emisafu neze kurasa. Rikatso omalahoni nidjo teliwa, hau misirini rirombo Mungu. Mnyezi Mungu aripane mabaya no. Ngonelewa? Na, endelea tonton, endelea, endelea. Baba, besho arisanga nyarama karisanga uri mtowe. Ole tsi mndru mnayi, tsauna mndru ikao, efamiya idjo shinda ilipve heni ndrongo shanda waka, yemba iduye, besho itolwa, ila yezi ya ufujari, ila yezi ya mndru nga ndrongo ikao, ngwazirongoao, uyelewa ndrongo ndrongo. Karidjaelewa, tonton, karidjaelewa. Haina ndugu sosa ya pare, ya waria lino yarumiye. Apvo tsi wandru ikao, besho ya mapesa ya pare hana, wanikiwa, sha kwana mwitindi, ya ukawala mkona ndrongo zao, wazisahau. Yena ngwe makatondo watenga yezi hamvu yinu. Ewa, watumia mapesa mangapvi? Ze milliards, ze milliards za Komori pia. No hono wazirumia. Hata sa yo wende kudata, wapviri wadja hunu, wadja wahuzushile isiwa sha Maore. Tala wadi waredjei, naredjei, tonton, tonton, naredjei. Naredjei harumwa zinu, tonton. Karidjaelewa, naredjei harumwa zinu, tonton. Nge pvanu pvahe shauri hindri. Hauka ramba ritowe 900 millions de dollars, Sambi ngudjo roha. Sha rudi tsena wadja wapvuwa ye bei, wamba 400 millions, 490 millions de dollars, Sambi ngudjo roha. Leo inu, waziri hadja hamba ukana, rimrenge otage. Yapvo otage wakaze somu yahao. Eitso ndizo, Sambi ngudjo kapvwata yevezi nkudu. Ngero wasuli harumwa daraja hindri, esha wira pvasa inu hindri ni tonton. No ili Sambi haraka haraka ya libérewa. Yatsidjofa prison. Harumwa otage yaliyo. Esha uri hindri. Yo ndrongoo ikao, yo tsi nyangu ukaba izo tsuno hende zoka inge inu ika, izi ya uaminifu, wandru djomba ngwatsanganyihao, wandru watona pesa yo no yachiliwa, uka, awo djedja wasa wadjoni tsukaya, wauma da wandru wahiba wo wanadamu. Sha ndizo, pvanu hamba rengwa otage. Ukatano waledjezo wandru wawo. Pvanu ndizo, hamba rengwa otage. Wa diplomate wa kweli. Naam. Sha haru, ezi yatru inu. Pvanu pva, wandru wendji wamba ngwatoma pesa waya pvehe. Izo ndrongoo za, abu kona mwitshile toujours. Tokana baraka, wandru ikao wandzimia upeu. Des 900, tonton, des 900 millions, des 490, wakapva ngapvo somu mbili. Eyo ngamtsanga ondaya, 900 millions de dollars, au 490. Pvanu mbe ule punguru hao tso linda pe djumwa idja ngwadjo shamba djina heya rongowe. Pvanu djumwa idja wenu idja wenu. Nde djumwa inu. Nde djumwa idja wenu. Ngudjo shamba djina, ngudjo imaro. Ye udazo kana kusemene ya bire ila, mwarongowa zila za hemu Mwali, tsimwambe kabaruka na za sazi djao. Ye kudjo noka ina sukari kama tsimodja, zino djine na mkucho dja rongowa. Sasa zinu zidja, aha. Djumwa idja wenu. Na djo djina na ministri wano djina warongowa. Ewa, pvanu ngwandzo. Azali wa ikutsodjo ya rongowa. Ewa, pvanu ngwambo djumwa hata djumwa makalima, djumwa hata djumwa. Ani ngwambo djumwa hata djumwa makalima. Ai, ai, yesi nde namna, yenu yezi ya fudjari. Iba ngwambo tsodji hada hama. Bali pvanenge, pvanema na ramba wanu, ikao ezi tsoza kazi tsizema. Na wakao haka umba simulala, asubuhi kabasa tambuhi mwamba pvanu ngwe, yadunga ndzia. Shaina mndru kutso, ihe yamba, mndru kutso, ola henda hula mbazahe, olende, abo tsi, wo tsondo talo na direction. Tonton, hushangaziwa Komori apvasa inu, ngwambo kana, ola avocat wa Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, katsumwona apvasa inu, hutrandru harara. Ye ba ne, ye wala sida yaka uri tsoka daro djomba nungo, eka hem mwendo abu ende iho. Bana ba haka sina hata pano, bande mana na hambe okaya. Na mtsotunda mdjo enda bani yenge ya waranzi. Pvanu sika usishinda radjoka, izo wandru warongowa tsi mndru hazi. Ngapvo wandru wonda mazi, ngapvo wandru wonda mazi tabu hizi, au? Uwe hopire zo mfumo, uwono wandru wawo namna wakao, juzi mndru hazi, yasoma wa, ya hasa wala katati uhamba ngarando na mahamiri. Na mtsoto, ushindu djwa pambu ya la yonyume. Randja djuwa ntoto, randja djuwa, eka udjuwa udjo nambia. Ndo kama bo pvanu, tsamba kama zeno ko zinga sejo na inu Philip Tamasera. Awezo, nga wata, wisamba ba ika sujo ze ya uzisiki. Marahaba. Ya, izo ndo kaya na muzise, ye wavuka wahe, kaende mwendo abulwa hende, ye da balendo inge yabo, razi, fidjo rilongowawo, enge yabo. Ilo suala la huzisa ntonto, hauka pvapva hudjana djawabu, hudjana suala lilo muhimu, tsike pvanu ngaribabu hawa pvanu bure. Yapvo marahaba mendji ntonto wakati usa uviri, yapvo ngarubushiriyao masihu mema, marahaba mendji. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, tonton hapvuwaye, hatsamba ze mbale leo, hamba ritsikantsi pvanu ribabuha bure, nge lazimu ridjuwe ka, est-ce que pvanu mndru yari hantsi pvanu ribabuhao, eba pvanu yenge yapvo pvo, itsoka pvanu ngarishindanao, ilo suala tsena la udunga, haka holiho tonton, ye mndru yadonda ye mwona nde avocat wahe, no hata mpaka ndapvasa inu, ye avocat katsushindo rambia amba habari. Hapvanu nde rikaza wakifu mpango wahatru wahusiana na ye otage ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ulawana ne waziri wahe mahakama Mohamed Hussein Djamalullail, hashindwa ne makalima usiku wa juzi, hathibitisha ndro ya ukana ndizo, Sambi kadjafungwa ni mahakama, sha harengwa otage ne sirikali. Yapvo hata mpaka ndapvo, eze djamaa pia salam. Ela leo tsi la madjini, mazetwani na yadhukurulwa. Abu Bakr Shammas, rahmahullahu alayhi. Ela leo, tsi la madjini. Le Paris la leo, tsi la madjini. Ngaritsanganyao na mazetwani na wadhukurulwa oharumwa mpango wahe le Paris. Ela leo tsi la madjini, mazetwani na wadhukurulwa. Mbihanyo ho masiwani, ena mpwela na rangulwa. Waongozi maheza shani, Komori leo ngapvo zaholwa. Mtsudjilwa na mo barani, ubosi wa wanyu rambulwa. Waongozi maheza shani, Komori leo ngapvo zaholwa. Mtsundjilwa na mubarani, ubosi wahanyu rambulwa. Tsingani ya muitendeza botsi hinu mbiri golo. Eza leo ziwanduzuwa Wakomori watsuwano. Tsingani ya muitendeza botsi hinu mbiri golo. Eza leo ziwanduzuwa Wakomori watsuwano. Raiya kadjaratsi huiyombea, uiwano na Mngu ngu mwano. Raiya kadjaratsi huiyombea, uiwano na Mngu ngu mwano. Lishelewa ho madahoni, nde rehema ya Mngu. Ela leo tsi la madjini, mazetwani na wadhukurulwa. Mbi hayo ho masiwani, yena mkwela na rambulwa. Afwan. Waongozi maheza shani, Komori leo ngapvo zaholwa. Mtsundjilwa na mubarani, ubosi wahanyu rambulwa. Waongozi maheza shani, Komori leo ngapvo zaholwa. Mtsundjilwa na mubarani, ubosi wahanyu rambulwa. Siasa ya maha miongo ya ndamono keri wa djintsa. Iundwa ndono bomolo omwiso wa ndwahazi wa djitsa. Siasa ya maha miongo ya ndamono keri wa djitsa. Iundwa ndono bomolo omwiso wa ndwahazi wa djitsa. Kumbeini washiwe adui, nalale pvondze emfahandui. Kumbeini washiwe adui, nalale pvondze emfahandui. Ela leo nalele pare, la mwami ye mkoloni. Ela leo tsi la madjini, mazetwani na wadhukurulwa. Mbi hanyo ho masiwani, yena mpwela na rambulwa. Waongozi maheza shani, Komori leo ngapvo zaholwa. Mtsundjilwa na mubarani, ubosi wahanyu rambulwa. Waongozi maheza shani, Komori leo ngapvo zaholwa. Mtsundjilwa na mubarani, ubosi wahanyu rambulwa. Ebo waumba ardhwi na mbingu, Farantsa irekove. Masiwa haya sidjinisa, etswale yo Mngu ilipve. Ebo waumba ardhwi na mbingu, Farantsa irekove. Masiwa haya sidjinisa, etswale yo Mngu ilipve. Hifadhwi ye masiwa hatru yepve, adui yeluha Mngu mwapve. Hifadhwi ye masiwa hatru yepve, adui yeluha Mngu mwapve. Wina kisina felishe, tangani limwendelee. Rishelewa ho malahoni, nde rehema ya Mngu. Wina kisina felishe, tangani limwendelee. Rishelewa ho malahoni, nde rehema ya Mngu. Ela leo tsi la madjini, mazetwani na wadhukurulwa. Mbi hanyo ho masiwani, yena mpwela na rambulwa. Waongozi maheza shani, Komori leo ngapvo zaholwa. Mtsundjilwa na mubarani, ubosi wahanyu rambulwa. Waongozi.